Wel, siwr mai pawb, croeso I Eisteddfod, sef y gystadleuaeth gemio byw trwy gydol y Gymraeg, yr un gyntaf erioed. Ni'n creu hanes yma heddiw ym Montepridd, Esteddfod genedlaethol. Ac wrth gwrs, mae'r amser wedi dod I ffindo allan pwy sy'n mynd I ennill Eisteddfod ei hun. Ac wrth gwrs, mae da fi cwbl o ffrindiau yn ymuno fi, Gav Murphy a Kath Morgan. Shwmae chi? Oh, hello, Ameer. Shwd I ti? Fi'n iawn, Josh. Shwd ydy chi? Fi methu aros I weld y ffeinal yma. Arbennig. A be amdano ti, Kath? All right, bet? Popeth yn iawn, diolch. Popeth yn iawn. Dyna be ni eisiau clywed. Wel, chi'n edrych mlaen am y finals. Chi'n gwybod pwy sy'n mynd I ennill, os da chi teimlad? Ni newydd bod yn siarad amdano hwnna nawr. Fi'n hoffi y geifr fan hyn, Spike. OK, diddorol iawn. Flip a coin. Right mae hwn gyd wedi digwydd oherwydd pawb sydd wedi noddi ni. Sef Llywodraeth Cymru, M-Spark, FYW, Hansh a llawer fwy. Ac wrth gwrs, mae'r amser wedi dod I chwarae'r finals. Ond y gêm gyntaf ydy Rocket League dan 16. A'r gêm gyntaf I chwarae bydd Spike yn erbyn y geifr. Felly, gynulleidfa, clap o sgwelwch yn dda ar gyfer Spike a geifr! O, maen nhw'n edrych yn hyderus. Maen nhw'n edrych yn hyderus, maen nhw wedi cael burger a chips, falle fish and chips. Maen nhw'n fueled, maen nhw'n barod. Dewch ni cael chat gyda nhw. Shwmae, geifr? Shwmae. Shwmae bywyd? Good. Just good? Nervous? Hapus? Nervous, but... Ond chi'n mynd I ennill, neu be? Falle. Falle, ww. Gav, mae cwpl o prizes hyn o'n agos e? Dim just cwpl o prizes na, mae da ni... Wel, beth sydd ar gyfer y gêm yna? Y gêm yma, dyn ni'n mynd I cael pwy bynnag sy'n ennill 250 o vouchers a Cris wedi arwyddo. Arbennig. A hefyd fi'n meddwl mae pawb yn cael tocyn I gêm Cymru-Twrci. Bendant, ond ar gyfer y Rocket League, right, the big one, PS5s. What? PS5s. Na fe, ar gyfer enillwyr yma, y ffeinal. Siwr mai de? Spike. Da, diolch. So, ble ti wedi bod heddi de? Ti wedi newydd troi lan fi wedi clywed? Ie. Cysgu yma? Ydyn. Cysgu, ble ti wedi bod? Cysgu. Cysgu? O, mae'n newydd troi lan. Siwr mai de boys, chi wedi cael tîmau chi nôl, teimlo'n fwy hyderus? Da lot fwy hyderus. Ble mae fe? Wel, cysgu am hwnni ac oedd o'n dweud bod o eisiau no full English I ddechrau fwy. Wel, gobeithio bydd y look gyda chi, gobeithio bydd yn chwarae gorau. Nawr, chi wedi gweld y geifr yn chwarae, beth yw'r tactics? Gyda. Just mynd amdani? Ie. Just ennill, mae mwta yma hynny, nag ia? Dewch ni cael un gair olaf gyda y geifr. Right, chi'n mynd I cael nhw? Ie. Unrhyw geiriau olaf I ddweud I gyferbyn ti? Dream on. Dream on. Ww. Na be ni eisiau clywed, bach o trash talk Cymraeg ar gyfer finals ni. Wel, dwi ddim eisiau cadw nhw ragor. Maen nhw'n ysu I fynd, maen nhw'n ysu chwarae am PlayStations. Felly, mae 3 round, best of 3 fe maen nhw'n dweud, OK? So byddwn ni'n mynd yn fuan iawn. Join private match. Ac yna, Spike, byddwch chi'n mynd tîm glas. Ac yna, geifr, tîm oren, os gwelwch yn dda. Right, Gav, be ni'n disgwyl? Clean match? Wel, na'n siŵr, actually, achos ni wedi bod... Mae'r 2 tîm ma wedi cael gemau eitha hawdd yn y semi-final, so sa'n gwybod bod ni wedi gweld nhw at their best, sort of thing. Ddim wedi cael challenge, Na, ddim eto. So fi'n really excited I weld beth sy'n digwydd fyna, achos best of the best fan hyn. Best of the best yn holl dros Cymru fan hyn. Ie, mae hwnna'n wir. Maen nhw wedi gwneud y rounds gyntaf, y knock-off rounds, yn siroedd nhw, a nawr mae gyd I wario. O, dyna'r thing, mae un yn nhw mynd I... Wel, mae un tîm mynd I cymryd adre PS5s. PS5s. Os oedd hwnna ar ben ysgwyddiau fi, byddai'n nerfus. Allai ddim ymdopi efo hwnna, sorry. Mae rhaid ni cael console. Yeah. Mae rhaid ni. OK. Tîm oren, barod? OK, na I cyfri chi lawr. Right mae'r boes yn barod. Spike fydd yn glas, y geifr bydd yn oren. Gynulleidfa, clap o sgwelwch yn dda. Woo! Gwyddwch, cefnogwch, ni eisiau popeth. Y ffeinal gyntaf, geifr yn erbyn Spike.
Yeah. Gêm arbennig fan hyn. De yn erbyn y gogledd. Canolbarth. Oh, fact check. Canolbarth. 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 Ceredigion. All right. Aberystwyth. Be, ti ddim eisiau fod yn associated i'r de? De o'r gorau allan? Ie. Wel, sy'n lot ar ôl. Mae un o'r commentators o'r de, mae'n ffyn. Fi o'r asrymanach, so... A fi? God, mae'n teim... Yeah? Evening wear. Iawn, cwbl o funudau i mynd, cwbl o tweaks ar gyfer y system. Munud diwetha. OK, dyma ni. OK, unwaith eto de. Gogledd yn erbyn Canolbarth Cymru. Geifr yn erbyn Spike. Tîm Glas, tîm Oren. Dyma ni, mlaen i'r ca. Arno fi. 3, 2, 1. Byddwn ni'n mynd. Let's go. OK, gyda lleidfa, gyda fi da. Go. Let's go. Let's go. 3, 2, 1. Amdani, clap os gwelwch yn dda. Wow. Yn barod, fi'n meddwl. Mae'r glas yn ebyn yw... O, cor glas yn mynd amdani nawr yn gyflym. Bydd neb eisiau ildio yn gyntaf. Na, fi'n meddwl maen nhw bach yn eitha cagey, fi'n meddwl. Ond dyma goreion Rocket League ar draws Cymru i gyd yn chwarae yn erbyn ei gilydd. Mae basically fel y World Cup final. Ond yn gwell. So ni'n gweld. Technical, just cwbl o cobwebs. Gawn ni nôl mewn y siege. Cwbl o broblemau technegol am funud. Ie, bach o coin wedi dod gan y geifr. O, ie, oce. Oedd e'n gweud y booster ddim yn gweithio. Bwysig iawn, Gav. Mae boost yn really bwysig fe'n Rocket League. Achos os oes gan chi top boost, popeth a chi'n gallu destroyo ar y vehicle arall wedyn. So, mae hwnna'n huge. So, cyma ni, mae'n newid y bottomau. Un o tadau mellten o gynnau yn cwyno oedd boost yn gweithio i nhw. O, ie. Wrth gwrs. That's a classic. Too little, too late. No. Right te, mae'n hapus nawr. Settings e. Ydy'n siŵr? Mewn I ffordd e. Yeah. Pobol Canolbarth Cymru, bach yn ffasi weithio, nag nhw. Mae'n edrych yno fi. Yeah. OK. Wedi ail ddechrau. Problemau technegol, ond ni gyda fe mas y ffordd. Right te, a mae'r ail dro de.
Come on! Dyna be ni eisiau clywed. Right te, tîm glas ar gyfer Spike, tîm oren ar gyfer y geifr. Ar y car, a blaen, cyfrif chi lawr. Okay, bant ni. Okay, so mae da ni rhywbeth arall ar y screens ni. O, mae rhywbeth i digwydd. Gŵl, gan y tîm glas! Yes, come on team glas. Ni ddim yn gallu gweld hwnna, so ni dibynnu ar chi, guys. Oh, Connie, right, team glas. Ti'n ôl gyda ni? Yeah, ni'n ôl nawr. So mae'r geifr ei lawr. Mae dechreuad gorau posib i Spike. Spike, tîm glas, 1-0. Mae Spike... Ail gol. Gŵl, gan y tîm glas! Ail gol i Spike then. So, okay, mae da y geifr nawr eitha job eitha mawr i wneud. Mae'n just angen setlo fi'n credu. Yeah. So, cwbl o problemau technegol fi'n meddwl. O, cyfan ni nawr. Yeah. Odol. Yeah, chi'n gweld na. Spike yn trio cael rhywbeth nawr. Oedd y dau tîm Ugen y goliau a geifr 23. Wow. Gŵl i tîm glas, 3 pwynt. Goel gan y geifr. Darllen yn chwarae'n dda fan'na chwarchyd. O ran skills, fi'n meddwl. Ergyd o beth fan'na. Efyd, pa car sy'n ei Gan i cyrraedd weld mae gyntaf. rhywun yna, neb. Mae fe'n hafal y gweld. O! Dim ffrodd y torri trwyddo fyna. Mae Spike dal. Congratulations. Gorffeniad. O! Arbediad eitha neis fyna. O, amddiffyn ffantastig am Spike fan'na. Nid yw'r bel oddi ar llinell. Ie, fi'n meddwl bod y geifr yn ffindio fe dim bach yn anodd i torri trwyddo ar y funud. Ond fel bod ni'n gweld yn y gemau y rowndiau terfynol oedd just now.
Maen nhw'n ffeindio ffordd. Gol i'r tîm oren, sef y Geifer. A mae'r Geifer wedi ffeindio ffordd arall. Munud a hanner sydd ar ôl. Gan i weld. Neud e'n 4-3 a really rhoi gêm i Spike falle. Gol i'r tîm glas a Spike sydd gyda hi. Nawr mae tipyn o gap yn agor fyma. A dyna beth sy'n digwydd efo Spike fi'n meddwl. Ar un y bryd. Safon y chwarae, ni'n cael ei gweld. Ie. Wondig. 5-2 yn Rocket League, mae Dill... Munud i be. I munud ar ôl. Does dim O, da iawn. Fi'n meddwl nhw'n i weld cwbl o golau fan hyn nawr. Os mae rhywun yn gallu gorffen hwnna off. O, mae'n amddiffyn bach yn patchy fyna. Gwaith da gan David fyna. Geifer yn cymryd e off, ond os neb yna falle i gael e. Maen nhw'n mynd ato nhw. Mae angen nhw i dal ati, dal pwysio, dal mynd ato 30 nhw. eiliad. Amddiffyn ffantastig gan Spike fyna. O'n ni, falle... Amddiffyn da. Oddi ar y llinell. Amddiffyn anhygoel fyna. Safon da chwarae. O'n i'n dweud bod y ffeinal ma'n mynd i fod yn exciting. O'n ni... 5, 4, 3, 2, 1. A dyna diwedd y rownd gyntaf, tîm glas i'n ennill y ras, sef Spike. Wel, dewch i ni siarad gyda'r rai sydd yn ennill y rownd gyntaf. Siwmai, boys. Da chi'n iawn? Sgrifio beth sydd yn mynd mlaen, de. Athi'n iawn do, nath nhw rhoi challenge iddyn ni. A deffro bach rhy hwyr, falle, fe? Wel, dwi'm yn gwybod, nath ni gael 2 gol i fewn yn dechrau do. A beth yw'r plan a'r strwythyr ar gyfer y gêm nesaf? Wel, trio siarad mwy a trio pasio fwy. Arbennig. Wel, chi wedi clywed y ddyn. A beth am drafod yn bach o frustration, ond beth sy'n mynd mlaen, boys? Oedd y settings ddim yn cywir. O, mae dal yn cwyno, mae settings, o. O, mae'n iawn nawr, ydy e? Wel, catch up ante. Right, ti'n iawn? Ie, o'n i ddim yn communicate a lot, oedd e just yn hectic. So, just bach fwy o cyfathrebu ar gyfer y row nesaf, fe? Pob lwc i chi, boys. Chi dal ynddi. Ni'n mynd at y gêm, ail gêm nesaf. Felly, gêm nesaf mewn 10 eiliad. OK, tîm glas, tîm oren. Dyma ni yr ail gêm allan o 3. OK, arno fi. Let's go. Tri, 2, 1, amdani! Wel, Connie, yr ail gêm allan o 3 nawr. Ti'n meddwl fydd angen 3 gêm anna ni? Falle ddim, sa'n siŵr. Mae'n eitha agos nawr, reit ar y dechrau. Fi'n meddwl bod y Geifer yn gallu... Ni wedi gweld y Geifer yn chwarae yn y semi-final nhw, so fi'n meddwl bod nhw'n gallu gwneud hyn. Wel, o shot i'r top bins fyna, ond methu yn anffodus. O gawn ni weld. O cynni nawr. Mas fan hyn. Geifer yn dod me. Dyn ni'n gallu gwneud. Os mae rhywun na. O, amddiffyn anhygoel yna. O, fydd e'n hapus efo hwnna. Mae'n dyn. 1 munud bron di fynd, heb gol. O Connie nawr. O, mae'r gêm yma'n eitha cagey fi'n meddwl, Kath. Ie, fi'n credu
Mae pawb eisiau'r gol gyntaf, ond oes neb eisiau ildio gyntaf chwaith, felly. Dyna'r thing, maen nhw'n gwybod sy'n ar y lein. Pawb yn PS5 ar y ymddiffyn. lein. Mae bwy bynnag sy'n ennill y gêm yma yn ennill PlayStation 5. 3 PlayStation munud. 5. Wow. Amddiffyn da, unwaith edrych Falle mae un tîm 3 munud i ffwrdd o mynd adre efo PlayStation 5. Mae hwnna'n bonkers. Pan o'n i'n ifanc, o'n i byth yn mynd. O'n i'n adre efo Eisteddfod efo balloon. Mae rhaid yn mynd adre efo PlayStation 5. Unbelievable. A hifen iawn sy'n ni'n lwcus. Hifen iawn sy'n ni'n lwcus. Mae hwn yn dyn. Mae'n really dyn. Fi'n lyfio man. Gav, Kath, blwyddyn nesa, chi a fi, ni'n mynd i ymuno. Ie? Ni'n mynd i neud e. Fi eisiau PlayStation. Sa'n ma amdano ti, Gav? Wel, sa'n chwarae... Dwi ddim eisiau chwarae Gaver, dwi ddim eisiau chwarae Spike. O, Connie! Gol yn rhydd! Gol i'r tîm oren! A drychwch faint mae'n meddwl i nhw. Mae'r pwysau flan, mae'r bloedio, mae'r celebrations. Oedd yn dyn. Wow. Hei, ni eisiau mwy o bobl yma, maen nhw'n dechrau gwneud y sŵn, a fynd i moyn. Ie, oedd yna... Bant yn ni, de. Oedd yna'n Gol yn wag, yn gyda fyna. Oedd y gol yn wag, oedd yn gol really bwysig fyna. Ni bron i'n cael hanner y... Gol! Eto i'r tîm oren! Da iawn y Gaver, nôl yn y gêm. Okay. Wel, mae'r mind games yn dechrau chwarae nawr, maen nhw'n bach yn nervous. Falle gewn ni game 3. Spike yn nervous. Mae space wedi digwydd i Spike. Ni ddim wedi gweld... Gol i'r un tîm yn ôl i glas. Spike. Mae Spike nôl gyda ni. Arbennig. Wel, mae game gyda ni, boys bach. Wel, Connie nawr. Mae Spike ar ei ôl i. 2-1. Reit. 2 a hanner munud dau. Digon o amser i unrhyw tîm neu rhywbeth. Gol fan hyn. Mae gol yn dod! O, diar o mi. Mae tîm oren eto wedi sgorio. Wel, mae'r Gaver ar dan, boys bach. Mae'r Gaver ar ddihun. I fod yn dig, nes nhw'n cymryd mantas o'na. Maen nhw'n weithio ar nawr, nag nhw. Mae rhaid i nhw credu bod nhw'n gallu mynd i'n trydydd gêm. Da iawn y Gaver. O'n i'n meddwl falle oedd e, oedd diwrnod wedi dod i ben. Ond mae wedi dod mas 3 gol i 1. 2 funud ar ôl. Falle gewn ni game 3 yn y ffeinal yma. O, ti'n mor cyffroes nawr, Kath. Mae Gaver yn trio eto. Am fydd. O, Connie nawr. Shot anhygoel gan Spike ma. Os mae rhywun... Wel, maen nhw nôl yn y ras nawr. 3 o pwyntiau i 2. Tîm glas i newid sgorio. Da iawn i Spike i weld hwnna wedyn. 1 munud ar 40 ar ei ôl i. Sa'n siŵr beth sy'n mynd i digwydd. Wel, game 3. Sa'n siŵr nawr. O, falle fan hyn. Neb yna i fynd ar ei ôl hi. Mae'n dyn. Mae'n gêm mor dyn, mor gyffroes nawr. Just 1 munud. Come on, Spike! Mae'r dorf yn galw am Spike. Maen nhw eisiau gol arall. Mae Gaver jyst angen amddiffynol gyda'i bywydau. Dyna'r peth. Mae Spike really ar ddihun nawr. Amddiffynol. Maen nhw ddim eisiau hyn i mynd i... Hynny di fynd! Ydyn mynd i gweld game 3, falle. O, ni eisiau gweld game 3 na gyd i. Ydyn ni? Ydyn. Mae Spike ddim eisiau gweld e. O, amddiffyn da eto. Ydy'r Gaver yn neud digon? Wel, fan hyn! Gol i'r Gaver! Unrhyw celebrations? O! Sŵ! Dyma nhw! Fi'n meddwl
ni'n mynd I gweld game 3 nawr. Wel, Da iawn, Geifer. Gystadleuaeth, a chi'n cael gystadleuaeth. Dyma ffeinal. Waw. Dyma ffeinal. Mae'r Geifer eisiau mynd ar PS5 na adre. A pwynt yw, mae Geifer yn llawn heiddi os ydyn nhw'n mynd I cypio yn. Maen nhw wedi dod nôl i'r gêm. Mae'r angofio'r gêm cyntaf a mynd ati. Dyna fe, maen nhw dechrau o'r dechrau. 4-2. 30 eiliad. 30 eiliad ar ôl. Wel, mor o'r eiliad olaf. Mae Spike dal yn ddi. Mae Spike eisiau cloi hyn lawr nawr. Geifer sy'n dal yn y blaen. Mae rhaid I Geifer am berthynar am dros 20 eiliad. 50 eiliad ar ôl. Come on, gynulleidfa. A mae Spike yn gallu gwneud unrhyw beth fan hyn. Falle. Geifer unwaith eto. Waw, mae'n meddwl y byd I nhw. Ydy'r Geifer wedi gwneud digon? Ydyn nhw wedi gwneud digon falle? Wel. Gol I 3. 5 gol, dim rhi 4. Ydyn ni'n mynd I gweld game 3, ti'n meddwl Ameer? Wrth gwrs, na beth ni eisiau. Spike eisiau game 3. Sut mae Spike mynd I ymateb? Dau, un. Game dros Game 3. Tîm Oren sef y Geifer. Felly. Y decider fel maen nhw'n dweud. Un gêm arall. Right, fi'n mynd I gadael y boys cael bach o team talk. I sôn a siarad be maen nhw'n mynd I wneud nesaf. Diolch ar y ymroddiad, y passion, yr anger, dyna fe Gav. Jiw, mae'n cymaint I fi. Mae calon fi'n curo. Goosebumps. Sa'n gwybod pwy sy'n mynd I cymryd hyn. O'n I wedi ysgrifennu y Geifer off, ond maen nhw dod nôl mewn I fe. A, I don't know. Sa'n gwybod beth sy'n mynd I digwydd. Dere cael chat gyda nhw. Right, Geifer, diolch byth. Sut chi'n teimlo am hwnna? Really da! Really da. Anhygoel. Anhygoel. Right, chi'n tio siawns chi? Ydyn. Chi'n mynd I wneud? I penne neu chi dal yn ddi? Da ni dal yn ni. Chi dal yn ddi? Wel, gynulleidfa. Geifer yn oren. Dyma ni de. Ymlaen i'r ca. Cyfri lawr. Mewn 3. Dyma ni de. Fi eisiau clap mawr fan hyn gynulleidfa. Clap mawr. Y gêm ola ni. 3, 2, 1. Amdani! Gol yn syth, tîm glas. Wel. Dim screen gyda chi. Come on, Spike. Just aros I screen wrth gweithio. Rhaid sgrifio beth sy'n mynd lan. Pwy sydd wedi sgorio? Spike yn... Spike sydd wedi sgorio. Da Un I iawn, ddim. Spike. Dechreuodd. Wow. PS5 ar y le. Fi'n nerfus. Stori ar Oh!
Shot agos fanna. Shot anhygoel. Dwi'n gallu mae'n neud rhywbeth fan hyn. Oh! Denied. Gwaith da, unwaith. Mae'r ddau tîm di dod mas am frwydr fach. Mae'r sgiliau, maen nhw'n reoli ceir a'r bel yn ffantastig. Mae'n anhygoel. Mae fel... ennill PS5. Ond o fod 2 munud ar ôl i nawr. Dim gol am dibyn bach. Ond Connie. Falle. Gol i tîm gas. Da iawn, Spike. Wel, maen nhw dal am di. Ond mae da. Unwaith eto, pwy sy'n gyntaf i'r bel, na sut maen nhw wedi elwa o hynny, Spike yn y marc. Digon o amser. Digon o amser. Mae'r rieni, mae'r celonau'r rieni yn mynd fan hyn, flat out. Dim heart attacks, diolch. Na. Dim yn dod. Yes, maen nhw'n colli, bydd rhaid i nhw prynu'r PS5, so... Pwysig gwaith trwy'r to. O, maen nhw'n bod yn... maen nhw'n eistedd nôl dipyn bach nawr, ond mae Geifer yn mynd ar ei ôl Wel, ni. mae munud a hanner ar ôl nes bod ni'n cyroni yr enillwyr. Mae fel bod y gêm ddim yn cael ei chwarae wrth y gol. Na fe, ie. Mae'n chwarae'n hanol y cae nag yn nhw. Ie. So, Yn technegol iawn, dwi'n meddwl, ie. O! Right e, Gav, Kath, ydy'r PlayStations yn barod? Arbediad. Mae fi wedi cymryd i fan hyn, adre jyst i checio fe. OK, muned i fynd. Mae amser yn bryn i O, bod mae yn amser cyrraedd yn mor enillwyr ni. bryn. 2-1 i Spike. Fi'n methu watcho hyn. Mae e'n mynd i bod yn... Mae digon o amser i'r Geifer sgorio. Ac unrhyw beth digwydd. O, mae'r tensiwn. Mae siwg yn y tensiwn ma. Mae'r holl chwarae'n hanol y cae. 30 eiliad sydd ar ôl. O, mae gol yn wag. Wel, mae'r Geifer yn dymuno fwy o gyfathrebu. Mae Spike dal yn unrhyw beth. Unan eiliad. O! 10 eiliad. Mae'n yn agos. Mae'r gol yn rhydd. Na ni! Wel, dyna ni. Glas i wedi ennill y ffeinal gyntaf 2-6 Rocket League. A chi'n gallu gweld sut mae'n meddwl i nhw. Anlwcus mawr i'r Geifer, ond chi wedi gwneud mor dda Da i iawn, gyrraedd y da rowndiau iawn. fanol. Ond cofiwch, chi ddim yn mynd gyda dim byd o gwbl. Bydd dal tocyn ar gyfer Gêm Cymru yn erbyn Twrci. Ond ar gyfer Spike, llong o farchiadau, handshakes fyma. Da iawn, boys, da iawn i gyd. Right, clap os gwelwch yn dda, gynulleidfa ar gyfer Spike. Woo! Right, ni'n mynd i mynd draw i'r ochr arall i gyroni chi gyda cwpl o prizes i roi i chi. Dewch gyda fi, boys. Dewch gyda fi. That's my boy. Na chi, boys. Calonau nôl i normal nawr. Pwysau'r gwaith. Wel, Gav, Kath, am gêm. Ia, ffantastig, ffatig. Sa'n gallu gwneud un arall o'n nhw? Na? O, un arall i'n mynd. O, swir. O! O, swir. Ond EAFC... Right, gawn ni lead. Hey, Spike! Nhw Da iawn, sydd wedi boys. ennill, ond wrth gwrs mae dal fwy roi nhw, Gav. Os e? Os, mae yna fwy roi nhw.
Waw. Wel, waw, drwchwch ar reina. PlayStation 5, yr un. Waw. Na chi gwobr. Ond wrth gwrs, bydd dal tocynnau gêm rhyngwladol Cymru yn erbyn. Arbennig. Clap unwaith eto, sgwyrwch yn dda. Da iawn, diolch yn fawr, boys. Diolch i chi. Wel, wel, wel. Anhygoel. Ma' hwnna'n meddwl y byd i nhw. Ie, y safon yn anhygoel a gêm yn rili agos a dyna beth chi eisiau mewn gêm yn dirfynol. Absolutely. Wel, ni wedi gofyn am ffeinal mawr, a dyna'n union beth ni wedi cael, finals mawr. Mae'n mor stressful. O'n i'n stress. Yn nhw sut maen nhw'n chwarae. Oh, absolutely. A lot o dadle hefyd. O, ie. O, ie. Nhw'n triol aros yn calm, ond ti'n gweld nhw'n... Ie. Wel, beth chi'n meddwl nawr? Round nesa? Ie, round nesa, ie. Pwy sy'n nesaf, e? Absolutely. Ta'n gallu aros. Nesa, mae dan ni EAFC 24, sef FIFA.
2 munud I fynd nes bod ni'n derbyn y gêm derfynol nesaf. A gêm fydd EAFC 24, dan 16. A bydd y gêm rhwng Deo a Bryn. 2 munud I fynd. Munud I fynd. 1 minute remaining. Ydy fi mewn. Un fi ddim. Siwr mae Gav, ti gyda fi? Ydw. Siwr mae Kath? Da iawn, diolch. Siwr mae Joe? Da iawn. Hello. Siwr mae. Okay. Diolch am ymuno ni. Thank you for joining us. Right, mae da ni ffeinal gyda ni. Gêm derfynol. A'n syml iawn. Y gorau o 1. Best of 1. A bydd 6 munud yr ochr. A digon o chwarae, digon o gystadlu. Ac wrth gwrs, mae yna gwobrau ar gyfer hyn hefyd. Sef 250 mewn vouchers a hyd yn oed Crys Ty Cymru wedi cael ei arwyddo. Iawn te, gan y lleidfa, fi eisiau lot o sŵn yn mynd nôl mewn i'r ffainal yma. Deg eiliad I fynd. Dyma ni, gêm derfynol. Wel, croeso nôl I Eisteddfod, sef y gystadleuaeth gêmio byw gyntaf erioed trwy gyfrwng y Gymraeg. Ni newydd cael gêm derfynol arbennig gyda Spike yn cael ei coroni a ennill PlayStation 5. Ac wrth gwrs, tro yma, mae Gav gyda fi, mae Kath gyda fi, ond hefyd, mae Joe Ledley gyda ni. Sŵn os gwelwch na! Wel, arbennig I weld chi gyd yn sylwebi gyda ni, ac wrth gwrs y gynulleidfa hyd yn hyn. Nawr, nôl i'r gystadleuaeth, mae da ni EAFC 24, dan 16, ond tro yma, mae da ni Bryn Williams yn erbyn Deo Roberts. Clap os gwelwch na, gynulleidfa! A dewch ni cael gair sydyn gyda nhw. Wel, Bryn, mae'r amser wedi dod. Pwy sy'n dod dros y Bryn? Fi'n hapus iawn.
Fi yn hapus iawn. Pa tîm ti wedi dewis, Bryn? Real Madrid heddi. Real Madrid. Ac unrhyw chwaraewyr y tîm dibynnu ar fel yr arfer? Bellingham, Rodrigo a Vinicius Junior, really. Ti'n gwybod y ffordd ma, ti'n hapus a ti'n barod? Ydw. Wel, pob lwc i ti, Bryn. Unrhyw sylwadau olaf ar gyfer Deo? Just pob look. Pob lwc, so... Yeah. Wel, na chi sportsmanship, dyna'n union be ni eisiau. A draw fama, mae da ni Deo, sef Ffrainc. Yeah. Yeah. Siw mae'n mynd, boi? Da, fi'n meddwl allwn cael potential da. Ac wrth gwrs, ti wedi bod yn aros yn ymwneithgar iawn. Ti'n barod amdani? Yeah, fi'n meddwl. Ti'n meddwl? Unrhyw geiliau oraf ar gyfer Bryn? Pob look. Pob lwc, wel, pob lwc rhwng y ddau yn nhw. Mae'r ddau wedi dewis eu tîmoedd, sef Deo gyda Ffrainc ac yna Bryn gyda Real Madrid. Mae'r boes jyst mynd i gwario'r eiliadau diwethaf yn dewis eu chwaraewyr. Pwy sy'n mynd i fod yn y flaen? Pa set-up sydd gyda ni? Details, manylion bwysig iawn. Oherwydd mae lot i chwarae, mae da ni 250 yn stryd halebau sef vouchers ac wrth gwrs, Pris Cymru wedi cael ei arwyddo. Gav, thumbs up gyda fi. Arwyddo gan pwy? Ti? Ti, fi, Joe, pawb sydd yma. O na, mae yna gêm cyffrous mawr gyda ni fan hyn. Right, boys, chi'n barod? Thumbs up. Gynulleidfa, thumbs up, pawb yn barod? Right, fi eisiau lot o sŵn ar gyfer y cic gyntaf yma. Newch mlaen, ymlaen i'r car. A dyma ni de, gynulleidfa, gyda fi. Newidiadau mynd yn ôl o fyna, ti'n barod? Yeah, let's go. Cwpl o settings yn cael ei wario fan hyn, a newid. Okay. Ti'n barod? Ti'n barod? 3, 2, 1, bant a ni, clap os gwelwch yn dda, gynulleidfa! Gêm terfynol! Da ni'n y chwech. So Kath, mae da ni Ffrainc yn erbyn Real Madrid eto. Ie, mae ddwy dîm yma wedi bod yn boblogaidd yn nhw heddi. Pawb eisiau dewis Real Madrid a Ffrainc, so fi'n credu mae'n mynd i fod yn game din. It's going to be a tight game. Joe, if you had to pick between France or Real Madrid, do you think you'd be watching those two teams play ever? Oh, no, but it's great to watch. It's all about pace with Real Madrid. I think that's why everyone wants to go Real Madrid. But it just reminds me of being in the sofa back home when I go watch my little boy play on the PlayStation. He's like, Daddy, come and watch me. So it's right up my street. You a big FIFA guy, Joe? Yeah, I loved it, I've gone a little bit too old for it now. But, do you think? Yeah, I used to play it all the time back. I thought you'd have more time to get, put in the practice now. I know, since I'm retired, but I just can't do it. It's too quick for me. But it is quick, to be fair. Basically, mae rhain best of the best yn Cymru yn chwarae nawr. Am 250 o vouchers, a hefyd Cris wedi arwyddo, a hefyd tocynnau i weld Cymru yn erbyn Twrci yn chwarae. Brilliant. Ie, cychwyn eitha cydbwysedd o ran cytbwys. Mae ddau dîm eisiau heri i gilydd, ond sneb eisiau gwneud camgymeriad. A ni'n gweld y boes ma'n chwarae yn erbyn i gilydd yn y round cyn, actually, o'n ni? Bryn top bins yn chwarae, ond... Oh! Wel, agos iawn. Taro'r post yn agos, ie. Bwysig i gofio pawb 6 munud yr ochr byddwn ni'n chwarae. Un gêm. Here we go then. Real Madrid, bach o fan hyn. Os gan nhw chance, falle? Na! Arbediad da, fyna gan y gorgeidwad. Good save. Dal i unrhyw un cymryd mantes fan hyn nawr. Fi'n meddwl os mae camgymeriad yn digwydd, dyna lle ni'n mynd i gweld rhywun yn cymryd mantes falle. Real Madrid trwyno. Shot! O, mae methu mas ar byd. Cornel Fyddi. Someone's not paid the sky bill. Am arbediad. Do. Keeper's on fire. He's been a witness for sure. Yeah, yn sicr mae fe'n cadw fan nhw yn y gym. Anyway, will do. Oh, that's a red.
It's going to be a red, surely. Wel, ffawl yn gynnar iawn. Mae yna bach o gyffro. Tension in the final. Yeah, coch. Yeah. Jude Bellingham being sent off. Harden, goch! Jude Bellingham, bunt. Now, Joe, as the expert, Jude Bellingham being sent off in the final, is that going to make an impact? Yeah, it's a big blow. Obviously, having the overload now with a man down is going to be difficult. But Real Madrid, you know, it's so end-to-end, it's so open. There's loads of opportunities for both teams. A Kath, be mae colli rhywun fel Jude Bellingham yn y final mynd i dweud i'r chwaraewyr yma nawr? Wel, fe sy'n sicrhau y chwarae mynd trwyddo fe, felly maen nhw'n mynd i gorfod ffeindio rhywun arall i derbyn y bel yn hanol y cae i dechrau'r ymwysodiadau. Falle overreaction fyna bach, neu ti'n meddwl rhaid i wneud e? Yeah, he could have slowed his feet down, fi'n credu. Yeah, dived in there. Lucky by there. Okay, so mae Danny Cornell now. So, 5 munud ar hugain wedi mynd. Un cardyn coch. Ond mae Real Madrid dal yn gyffio ymlaen nawr, trio cael y possession. Yeah, sdim lot o chwaraewyr ymysodol yn symud i fyny'r cae, mae pawb yn dieddol o eisiau aros yn amddiffynol. Joe, do you have many red cards in your career? Yeah, I got sent off twice, but the pair of them, they were never sending off. Really? Yeah, 2 yellows and 1 straight red. And to be fair, the straight red card, one was absoluted. The ref went back and apologised after the game. So, and I got sent off a Cardiff and Sheffield Wednesday away in the first tackle was a great tackle. I didn't get on with referees anyway. And my sending off was a sending off. Your sending off was a sending off. Honest. Yeah, Kath remembers her 1 red card as well. How'd that go, Kath? Yeah, bad. It was bad. Wel, sy'n lot yn digwydd, ond mae'n gêm agos iawn. Mae gêm yn agos iawn i'n Mbappe nawr. Ac mae'n gallu gwneud rhywbeth falle efo'r person. Falle dadlef yna, fi'n meddwl, ddim chwaraewr falle o gwmpas. Fain a 10 munud i fynd ar y cloc ar gyfer y hanner gyntaf, ond mae hwnna dal yn meddwl eiliad ei ffwrdd. Sy'n lot amser. Kath, weithiau, os mae'r tîm arall wedi colli chwaraewr, ydy yn gallu gwneud, os chi'n chwarae yn erbyn nhw, ydy hwnna'n gallu gwneud yn dim bach yn fwy anodd weithiau? Neu chi'n meddwl, os mae nhw'n newid sut maen nhw'n chwarae, a ti'n tueddu o gweld sut nhw'n chwarae o'r blaen? Y broblem yw, fi'n credu, oes neb eisiau gwneud camgymeriad sydd yn dealladwy, felly maen nhw'n trio cadw meddiant, ond does dim lot o gyfleoedd at y gol ar hyn y bryd, achos mae pawb eisiau beidio ildio, so yeah. One mistake, a geith gen nhw cyfle. Ond da ni, maen nhw wedi colli chwaraewr, ond maen nhw dal yn mynd ati. Still going for it, even though they're a player down. Falle fan hyn? Wel, o 2 shot yn y box fyna, ond dim look. Mae Real Madrid ddim yn chwarae fel maen nhw wedi colli chwaraewr. Mae ddim yn aros nôl o gwbl. Maen nhw dal yn mynd amdani. Actually, yeah, mae Real Madrid cael mwy o shots ar target na mae Frank wedi. Intense. Intense. A sgwn i faint mae'r red card na wedi wneud gwahaniaeth wrth bod ni'n mynd ymlaen yn y gêm yma. Os mae Real Madrid dal yn chwarae. Ie, a mae rhaid i Frank jyst gwthio bob i fyny hefyd. A dyna ni, diwedd y hanner gyntaf, clap o sgwyrwch yn dda. Gêm gyfartal, de. Dewch ni siarad gyda'r boys. Bryn, beth sy'n mynd mlaen? Fi'n chwarae lot well nawr ni yn y round robin, so fi'n apus. Fi'n apus, ond beth sy'n digwydd? Mae'r cardyn goch. Oedd e mewn ar gol, so o'n i rhaid wneud e. Tactic, ti'n chwarae'n frwnt? Ydw. Ti'n chwarae'n frwnt a ti eisiau ennill, na beth yw e? Ie. Yeah. Beth ti'n mynd i newid yn yr ail hanner? Fi'n newid formation fi achos mae Bellingham off. Ti'n newid formation ti, fi'n siŵr bydd Joe yn eitha impressed gyda hwnna hefyd. Right, Deo, siw mae'n mynd i ti? Okay. Okay, dim rhi ffôl, ti dal yma, na beth sy'n cyfri, ti yn y ffeinal, os pressure anno?
Yeah, fi'n teimlo fel fi angen improve yn yr second half. Bendant. Wyt ti'n mynd i newid unrhyw beth? Ydw, fi'n mynd i newid y formation fel... Pwy ti'n symud ymlaen a pwy ti'n symud nôl? So, mae Dembele off am Giroud a fi'n switch o'r formation. Arbennig. Siw mae Mbappe yn neud? Bach yn disappointing. Bach yn disappointed Mbappe. Waw, chi wedi clywed efo'n hyn. Nôl mlaen i'r ca, dyma ni de. Bryn yn erbyn Deo. Sgôr. O ddim. Joe, what do you make of them changes there? Yeah, I understand. He's got a little bit more attacking wise. Giroud, Abantani. being up front, Giroud, he's always going to get a goal. So, yeah, you got when a man down, you got to go all out attack. Because I was going to say, they're not playing like they've got a man down, are they? Really, Real Madrid. They're still pushing forward. They're still going for it. Yeah, it's been really entertaining. It's just like watching Wayne Hennessy in goal for both sets of teams. Like, Kath, you're not the biggest fan of Giroud in the last couple of games. Well, but no, I just thought when Kerith played, it's the best I've ever seen him play on FIFA. He doesn't play like that normally. oh, has he changed? Dembele on? Yeah, he's... Yes, sy'n ei gweld nawr. Falle bod nhw'n gallu gwneud rhywbeth bod nhw person I lawr. Oh, shot fyna. Dim problem ddo i'r Gilgeidwad. Fi'n credu, mae rhaid I Real Madrid just falle newid y ffordd hynny yw, falle taro'r bel yn hir. Yeah. Just running behind I weld os yw'n... Yeah, maen nhw'n dechrau, mae rhaid nhw'n neud a lot mwy o amddiffyn nawr. Yeah, cos mae Sharp, Frank, maen nhw'n 4-3, 4-4-2 fyna, 4-3-3. Maen nhw'n digon gyfforddus. Gav, pa tîm ti'n gweld gyda mwy o sgiliau, mwy o mosod? Mae mor agos fi'n meddwl, os mae Real Madrid ddim yn chwarae fel bod nhw wedi colli pethau. Mae Real Madrid ddim yn aros nôl, maen nhw'n mynd amdano fe. A maen nhw'n mynd eto, dyn ni. Ond mae Frank efo'r mantais na. Os maen nhw'n gallu gwneud rhywbeth efo fa, bydd o'n brilliant. Ond sgwni os maen nhw'n gallu. Does dim lot o ergydiau glân os wedi cael ei wneud, felly, tymod, i ni'n deall bod y ddau yn teimlo bach o pwysau. Oh, shot o belle! Right, bach o cwpl o team newidiadau yn dod fan hyn. Mae wedi cael digon o rai o chwaraewyr yn amlwg. Mae rwy'n cael y sac. Oedd yna mor gyfrif yn gweld, I didn't even see what he did. Too quick. Gan I weld nawr. Mae'r hanner o'r I fynd, 30 minutes to go now. Sym lot o amser, mae'n gêm ffynol, mae'n gêm agos iawn. Pwy sy'n mynd I cipio I? Mae gêm mor agos. O Conny nawr, falle. Falle fan hyn. Os ni'n gweld? Na. Ie, amddiffyn Frank yn gadar. 5 yn y cef fyna I Frank. Os dim ffordd bod un person gallu mynd trwyddo falle. Oh, off y postyn I Bryn! Come on. O'n lygus fan'na, chwarae da. Come on, Bryn, fi'n clywed y gynulleidfa. Dewch I ni wneud sŵn os gwrwch na. Fuming. Pas hyfryd fan'na. Pass hyfryd, yeah. Yeah. Lled y postyn yn stopio'r gol. What about you, Joe? Do you think you did enough there? Yeah, I thought it was going in, but again, it's just so entertaining and so realistic. We were just talking how realistic it is, and it's great to watch. They've both been practicing so much as well. Like, you know, these are like the best of Wales players. Like, they're just constantly playing. Great tackle. Oh, shot ar darged, o mae mas. Bach o team management, na. O's, gan Bryn. Ti'n amddiffyn ffantastig fan'na gan. Nôl â ni, 3-2-1. Cornel I Frank. Okay, here we go. Ugain mynd o. Angen I un o'n nhw'n gwneud rhywbeth fach. Ie, o'n nhw'n edrych am Giroud yn yr awyr fan'na, ond o'n methu ffeindio fe. Na ni, ie. Felly, 2 munud I fynd gynulleidfa. Newch bach o sŵn. Clap o twyrch yna. Gêm derfynol yw hwn, cofiwch. Ni'n agos iawn I cyroni y gorau dan 16 EAFC.
Oh! Oh, play on. Play on, apparently. Dyw'r referee ddim wedi gweld him. What do you think, Joe? Good decision there? I don't know. It seemed like he took him out there, but he's got to make a challenge anyway. He was through otherwise. T'mod, pimp yn y cefn gyda Frank, t'mod, low block, dyn nhw ddim yn... Ond y peth yw, pimp yn y cef, maen nhw'n mynd amdano fe. Yeah, exactly. So- Ond dyn nhw just ddim yn sildio. Os nhw wedi sgorio un, falle i gweld bod nhw falle bod nhw'n cael pimp yn y cefn, ond heb sgôr, Ond ond ma' jyst nhw maen nhw'n obviously- aros nôl, ond Ie. aros amdano Real Ond maen nhw Madrid. ofn ag nhw, maen nhw ofn. Fi'n meddwl, ie. Dyna be mae'n edrych fel. Ond I think, falle maen nhw jyst yn aros am Real Madrid neu camgymeriad eto. Gaf, fi newydd cael bach o newyddion. O ie? Os mae'n gorffen gyda dim, gêm gyfartal, Ie. ni'n ail ddechrau, a wedyn gol gyntaf fydd yn cymryd i. Golden goal ni'n chwarae. Okay. Sem lot ar ôl nawr. Eiliadau hyd yn ôl. Eiliadau. I rhywun wneud rhywbeth. Here we go. O Connie nawr, falle! Gol i Ffrainc! 1-0 yn yr eiliadau diwethaf. What? Gan Deo! Shit. Worst time to sort of score as well. I called it Giroud. I just feel like he was going to score today. Yeah. Mae fe wedi cael diwrnod o hanner yn y gwestiwn. Giroud's had an amazing day on this stage. Wel, mae Ffrainc yn gwastraffu amser nawr, gychwyn nhw, tactic. O, Connie nawr, 5 munud i fynd. I fod yn deg, Giroud yn cymryd y cyfle fan'na, chwarae da, pas da, Dyna un gyd yn oedd rhaid erbyn nhw'n un. neud, ie. Ie. O, they're just chwarae o gwmpas Time nawr. wasting, yeah. Eiliadau sydd ar ôl. Joe, if someone was doing that in front of you, time wasting like that, what are you doing? Red card? Yeah, it's another red. Falle bydd amser ychwanegol tymed bach, ond eiliadau sydd. Oh, Oh, get it in there. here we Cyfle go, here we olaf fan go, hyn. here we go. A sting in the tail, falle. Flick it. Oh, na. Exactly that. Surely nawr, falle. Dyma ni. Oh, come on, Connie! O! Anlwcus iawn! Arbediad. A dyna'r chwiban, Deo sydd wedi ennill. O celebration gyda Deo, dewch ni weld. Wow. Na, mae'r pwysau wedi mynd i benne. Yn llwyr. Arbennig o dda. Reit te, clap ar gyfer Bryn os gwelwch Too yn dda. stressful. Sydd wedi Too chwarae'n stressful. arbennig. Ond wrth gwrs, Deo sydd wedi ennill. Da iawn ti. Reit te, Deo. Dyna dy fyd e, boi. Too stressful. Joe, how stressful was that? Sweating, I know, yeah. Watching them. It's so end-to-end. I thought Absolutely. Real Madrid were very unlucky. The chances Yeah. out, especially in the first half, and then right at the end. Definitely, yeah. Siwr mai. Thong Da iawn, yn achiadau. Da iawn. Da iawn ti. Reit te, clap os gwelwch yn dda ar gyfer enillydd ni, dan 1-6, EAFC, sef Deo! Arbennig o dda, da iawn ti. Ac wrth gwrs, mae yna cwbl o wobrau gyda ni. Mae dan ni Cris rhyngwladol wedi cael ei arwyddo. Ac wrth gwrs, bydd stryd a lebe 250 yn cael ei anfon i Deo. Felly, da iawn ti. Gawn ni lun, we'll have a little picture. Deo yn y canol os gwelwch yn dda. Arbennig o dda, clap unwaith eto, sgwylwch yn dda, Deo Roberts. Wel, boes bach, na gystadleuaeth. Stress. Woo! Stress. Ni wedi weld popeth fan'na, wedon ni red card, 0-0. Belling them off. Yna, gol eiliadau diwethaf. Bonkers, bonkers. Joe, how's that one? It's hard to take, obviously, when you concede so late on. And it makes me want to have a game with someone now. I probably won't be like that standard, but Well, dyna be ni'n neud, we're having a little play-off at the end of it. We're doing an all-nighter. Yeah. That's the deal. Hwna yw'r deal. Right te, be o'ch chi'n meddwl am hwnna gynulleidfa? Cym dda? Tîn? He was the competition before. Oh, yeah. Yeah.
Right te, bydd seibiant bach iawn, a byddwn ni'n paratoi ar gyfer y gêm nesaf. Watch live on YouTube. Yeah, watch live now on One last thing, sorry, I mean, Good.
Hello. Ar I fynd nes y gêm derfynol dros 16 Rocket League. Eiliadau i fynd. Gav, barod amdani, boi? O, fi mor barod. Barod amdani. A fi wedi clywed ar gyfer y gêm yma, best of 5. Best of 5? Yeah. Felly, os mae rhywun yn sgori, 3, ennill y 3, Ie. trwy ddo. Ti'n meddwl? Fydd angen y 3? Sgwni, gawn ni weld. Falle allan ni gael 5 gêm o Rocket League fan hyn. Wel, dyma ni de bobl. Gêm derfynol i Esteddfod, ond tro yma dros 16 Rocket League. Ar gyfer y gêm yma, byddwn nhw'n chwarae ar gyfer PlayStation 5. Allwch chi credu am hwnna, mae'r amser wedi dod. Ac wrth gwrs, dal yn ymuno fi, mae Gav, a wrth gwrs, wave draw fyna. Ie, maen nhw'n dal gyda fi, Kath hefyd, a Joe. Siwmai, siwch chi'n neud? O, mor gyffroes am hyn. Yeah, Rocket League, mae'n different beast, nag ie? Os mae un o'n nhw'n gwisgo sunglasses rhywun na? Un o'n nhw gyda sunglasses, yeah? Oh, he's a cool Mae rai guy. gyda He's a cool podcast, guy. mae rai gyda... I want to know where AirPods he's arno. got those sunnies from, because I want a pair. Primark siwr o fod, pint yr un. Love Right te, mae'r boys yn barod. Being Ar o it, ochr wow. yma, mae da ni O2. Ar o ochr yma, mae da ni Tîm Sir Gar. Felly, y gorau o 5, hyd at 5, ond os mae rwy'n yn sgori 3 neu ennill 3, bydden nhw'n trwyddo ac yn ennill. Right te, gynulleidfa, clap os gwelwch yn dda. Dyma ni, sgwrs sydyn gyda'r boys. Wel, siwr mai O2. Dwi'n iawn, diolch. Wel, mae Joe di siarad amdano spectol ti. Ti'n fylon gwerthu nhw i Joe? Na. Ddim yn gwybod, ti'n gwneud cwbl o gig o gael. Na, dim bo. Maen nhw'n neud fi ffocysu yn galetach. Ffocysu yn galetach. Right te, teimlo'n hyderus? Yndw. Yndw! Sdim lot o geiriau gyda'r gogledd yma. Barod amdani? Rhyw Geiriau olaf i'r boys? dod yma cam milltir ffwr i colli na ddo. Na. Yn union. Sa'ch chi wedi dod o holl ffordd o'r gogledd i golli. Ac wrth gwrs, cofiwch, PlayStations maen nhw'n chwarae am. Boys, teimlo'n gyfforddus? Feeling confident? Yeah. Yeah? What, right, beth yw'r tactegau? What's the tactic? Score a lot of goals. A lot of goals. Score a lot of goals. Now, you're listening to music again. What song have we got today? Honestly, really depressing songs. Depressing songs, classic, musicals. Pwy a oer? Right te, tîm O2, glas os gwelwch yn dda. Tîm Sir Gar yn oren. Dyma ni de gynulleidfa arno fi. Dyma ni de, 3, 2, 1, clap os gwelwch yn dda! Nina. Great. Joe, are you familiar with Rocket League? I haven't got a clue what is going on here. I think my boys played it and I saw it once, but I didn't realise it was actually this. Yeah, it's basically football with cars. Oh. So you're a car and you've got to score goals. That's all you need to know, really. 3v3. Kath, this has been your first time seeing Rocket League today as well, right? Or one of your first times? Yeah, I've done a lot of research before coming here today, but yeah, it's very skillful. But ar diwedd y dydd,
cael y pêl mewn i'r gol, dyna gyd mae'n rhaid ti'n neud. Ar un nod, efe, ar un nod, ie. Ar un nod. Conni. So, pwy ti'n meddwl fan hyn, Kath? Ti'n meddwl ti efo'r, falle... O, gol i'r tîm oren! Sef Shirgar! Shirgar efo'r gol gyntaf. Wel, mae'r O2 ddim methu credu'r peth. A cwbl o celebrations gyda Shirgar yn barod. Arbennig, dyma ni, nôl yn y gêm. Amser i perffaith fan yn yr awyr, i just sgrifennu bod y bel. O'n i'n just wedi gofyn ti pwy ti'n meddwl sy'n mynd i pip o fe, dwi'n meddwl Shirgar. Wel, o Shirgar wedi ennill y gêm nawr yma, y gêm just exhibition, ond, ie. Mae'n mynd i fod yn Maen nhw wedi chwarae gilydd o'r blaen, ond falle, sa'n siŵr bod ni'n gweld skills actually nôl dwi'n mas eto. O'na ni. Amser i da fan yn yr awyr. Ie. Fan hyn, falle, o. Bach o amddiffyn dda fan hyn. O, reit o gwmpas. Reit Gav, mae dan ni bach o fantais gyda tîm Shirgar. O ie? Rolling substitute fan hyn. Waw. Fi'n gwybod mae'n edrych fel bouncer, ond mae'n rhan o'r tîm. Ydyn ni'n cael neud hwnna? Pwy a hwyr? Ydyn ni'n gallu sybl fi mewn? Ie. PlayStation, cofia! Ydyn nhw eisiau sybl fi mewn neu na? O, na ni! Gol i tîm oren, sef Shirgar! Da iawn, Shirgar. 2-0. Wel, mae'n eitha hafel yn y canol y cae, a wedyn unwaith mae'r bel yn cwmpo, car oren yn gyntaf i ymateb. When the ball drops, the orange team is the person to react. It seems like if you get the ball up a little bit, you get someone running in, diving header, that's how you get your goal in it. Yeah. But then they can also do it in the sky as well, so... Gol i'r tîm glas, sef O2! Wel, drychwch beth mae'n meddwl i nhw o'r diwedd. Maen nhw wedi dod o'r gogledd a maen nhw wedi cael gol. 2-1. Tîm on. So they got one back then, Joe. Do you see that coming? No, I didn't actually, but obviously the ball I'm watching is a bit tactical as well. It's very tactical, because it's 3 against 3. You've got to make sure where you know where you are on the field and making sure. Trydydd gol, Dimri ffôl. Arbennig, cwbl o handshakes gyda ni. Tîm Shirgar, 3-1. O, maen nhw'n dechrau agor popeth lan nawr, mae Shirgar yn nhw cap. Ie, maen nhw just wedi setlo fi'n credu, a maen nhw'n chwarae fel tîm. Maen nhw just yn cylch droi syfleoedd nhw, felly, maen nhw'n edrych yn cyfforddus. Dau munud a hanner i fynd. Ydy Shirgar yn gallu cario ymlaen efo mantais nhw nawr falle. Mae O2 shot ar targed fyna. Really dda. O, gol yn y bocs, lan a lawr. Conw, maen nhw'n joio mas draw nawr, 4 o bwyntiau i tîm oren. Shot. What a shot. You know, unwaith eto, amseru da a rediad pwysig fyna. Really good timing and good skill. VAR that. Looked like it was on the line. Don't think it was all the way across. But. Yeah, there's no VAR in Rocket League, unfortunately. But you can see the skill though, can't you, Joe? Like, I don't know, they practice a lot in this game. Oh, yeah. You can see that. And there's communication as well, just making sure one's defending, one's attacking, similar to obviously football, so it is an interesting game. Wel, nawr falle bod Shirgar yn gallu gwneud 5-1. Cymryd mantais yn y gêm gyntaf yma. Best of 5, ond chi'n meddwl bydd nhw angen 5? Wel, gen i weld, ond am beth yn da fanna i gan O2, mae'n rhaid dweud. Shot neis da. A ni eto. 5 gol! Sŵ! Wel, mae tîm glas yn cwynio am own goal fan hyn. Oedd yna, fi'n meddwl oedd yna'n gol. Well, 5-1.
5 gol i 1. Ydy Sir Gar yn neud digon fan hyn, Kath, ti'n meddwl? Ie, maen nhw wedi ennill y gêm am yna fi'n credu. Mae angen i just o to just setlo a... Wel, mae'r chweched gol yn y bag nawr. Mae chwarae'n troi chwerw. 6-1. Just dros munud i fynd. Gêm gynta. Just dros munud i fynd. Falle mae O2 gallu cael 1-0, falle. Mae munud a... yn eitha lot o amser yn amser Rocket League. Ond, os na ddigon o amser am 5 gol, falle ddim. Sy'n credu. Munud i fynd. Munud i fynd. Chi'n meddwl beth sy'n diddorol? Mae lot o cyfathrebu gyda O2. Os e? Ond Sir Gar, dim o gwbl. Really? Na. So na ni, fe'n edrych ar ein gilydd. Maen nhw mor cool, dyna'r thing. 30 eiliad. Amser y bryd. Maen nhw'n cool i cyfathrebu. Ie, am ddiffyn da eto. Maen nhw'n gallu darllen y chwarae. Ugain eiliad. Ie, go. O, falle mewn. 7th gol! Wel, mae pethau dechrau mynd yn well nawr. 7 o bwyntiau, tîm Sir Gar. 17 eiliad sydd ar ôl. Trying to goal and wad fan'na, just gyda beth. Long range shot, goal was empty. That's what happens, Joe. Basically, if 3 of them push forward, they just leave it open and like, it's no point, no chance. 10 eiliad. 10 eiliad. Ie, bydd y goliaeth cyfforddus Sir Gar, gêm gyntaf. O! 8th gol! Wel. O, mae yna tipyn o hand gestures gyda ni fan hyn. Nawr, mae gêm arno. Tîm Sir Gar. O! Fi o Sir Gar. Fi'n hapus. Ti'n hapus? O, fi'n hapus. Ond fel yn ni'n gweld, mae unrhyw beth yn gallu digwydd yn Rocket League. A dyna diwedd rown gyntaf, clap o sgwelwch yna i tîm Oren, sef Sir Gar. Arbennig, boys, da iawn. Very good. How was that one? Easy. Easy? Easy peasy lemon squeezy? Yep. Right there, boys. Be chi'n mynd i newid? Chi'n mynd i neud bach o substitution? Are you going to change a player over? It's working, so we keep it as it is. Cadw efa yma fe, keep it as it is. So, Pete ti'n mynd i dod mewn there, Chief? When are you going to come in? Maybe in a couple of games, we'll see how it goes. There is a couple of games. Os ma if needs be. Right there, boys. O2, siarad gyda fi. Be sy'n mynd mlaen? Bob ddim yn mynd yn drwg. Os siarad ddim yn edrych dda, 84 points, 2 munud. Boys, ydych chi wedi rhoi fyny? Surely not. No, of course ddim. Wrth gwrs ddim. Fe fi dymwch, or fi ddim yn cymryd yn serious yn angen locio fewn. Waw, hwnna'r fwyaf ti wedi gweud trwy'r dydd, mae'n siarad! Ti wedi credu? Waw! Right there, beth chi'n mynd i newid? Bob dim, really. Gobeithio gan ymwag, so mae o. Bob dim yn nhw'n mynd i newid. Wel, chi wedi glywed e? Ond mae yna gystadleuaeth mlaen gyda ni. Sgwn ni os bydd O2 yn dod nôl. Gynulleidfa, be chi'n meddwl? Pwy sy'n mynd i ennill? O2? Sir Gar. Newch sŵn i Sir Gar. Un mw. A O2? Oh, wel, mae da ni bach o bias. Right there, boys. 3-1, bant a ni. Three, 2, 1, amdani. Gwad gynta, Sir Gar, 1-0. Wel, mae lot o dadle gyda O2 fan hyn. Mae dadle efo O2. Sgwni os byd nhw'n ffrindiau ar ôl. Mae nhw'n dadle efo gilydd. Dadle? O, na. Ddim eisiau gweld hwnna. Mae dal ages i fynd eto. O, wel, ail gol yn y bag. Tîm Sir Gar. Go ni nawr. Dechrau perffaith yn y Wel, o leia mae O2 yn mwynhau ac yn chwerthin. Ag i tîm neso.
cofio nawr, best of 3 yw hyn, so falle bydd ni ddim yma angen hwnna, so I'm siŵr. Sgiliau da fan hyn. Ie. A fan hyn. Si'r Gav trio cael ei mewn wedyn. Tafod Ddim traws. yn gwybod neud. Gwni. Amddiffyn eitha dda fan'na. Ie, tackle da fan hyn. Joe, you've seen about 6 minutes of Rocket League now. Do you reckon your skills will be transferable? No. It's just absolute carnage, isn't it, really? I get the tactics, like what I can see what Orange is doing. Yeah. You know, they're keeping one back and going all out for the two, where the Blues are going for a little bit more, and then you can see the 2 goals in the last game where they're just getting it from their own half. So I think you read that quite well. You read that quite. I think you'd be decent at this. Where would you fancy yourself? Would you stand back a little bit, or would you be pushing forward? Forward. Diving headers. Kath mae hyn yn eitha agos nawr, fe? Gêm yma. Ie, t'mod, un Lot gol... fwy agos. Ie, un gol gan O2 a bydden nhw'n nôl yn y gêm. Ond... Na ni. Ie. Just un gol maen nhw angen. T'mod, ar hyn o bryd, mae'n weld bod Sigard jyst yn reoli chwarae mewn fwy gyfforddus. Gôl! Trydydd gôl! Dim rhi ffô! Tîm oren o Sir Gar. Da iawn, Sir Gar. 3 funud ar ôl i. 3 gol mewn. Os na ffordd bod O2 gallu dod nôl, ti'n meddwl, Kath? Yn ymlaen O2, chi dal yndi. Mae rhaid nhw gamblo fwy, mae rhaid nhw gallu pwysio, t'mod, ymlaen fwy. Jyst i trio cael gol a bach o hyder. Bron y bod hanner o hanner ma di wneud nawr. Rhaid y gêm di fynd, falle. Mae perwynydd gôl gyda ni. Mae fist bumps, parch rhwngddyn nhw, Sir Gar. 4 i 5. Na ni. Just mae reolaeth o'r car yn yr awyr gyda'r bel, t'mod, just amseru mor dda. Really good timing and controlling the ball in the air. Yeah, I can see that. It's so much going on. I just don't understand it. It's just Oranges have been on absolute Pumed gôl! Wel, chi methu cymryd llygad chi bant fan hyn. 5 i 0, Sir Gar. Oh. He has gone for that as well for the save there, but he's just missed it a little tiny bit. Yn anffodus. Sgwni os yn cael 1 gol o O2 fan hyn. Gôl unwaith eto, 6 gôl. Anhygoel. Maen nhw jyst gyntaf ac yn ail i bob bel ar un y bryd ag yn nhw. Maen nhw wedi darllen y sefyllfa. Maen nhw yn y lle cywir. Waw. Mae dal best of 5 ni'n neud, so mae dal gêm arall ar ôl hwn. So falle, gawn ni 5 gêm. Sgwni, falle ddim. Fe'n dweud mae O2 wedi dod lawr o'r gogledd. So, maen nhw ddim yma jyst i wneud lan rifa, ti'n modd? Maen nhw wedi dod lan i gystadlu, ond yn anffodus yn y gêm yma. Dim cweit wedi weld unrhyw gystadlu o nhw yn anffodus. A ni? 7 gôl! Ostod nôl! Drychwch ar y celebrations yma, tîm Sir Gar. T'mod, lefel o sgil fan'na i jyst reoli'r car gyda bel. Wel, mae Sir Gar yn mwynhau wrth ei bodd yma. Mae nhw'n cymryd control o'r gêm ma nawr. Mae nhw'n bod yn really anodd i O2 dod nôl, fi'n meddwl. Ond, fel ydw i wedi bod yn dweud, yn Rocket League, chi byth yn gwybod. Chi byth yn gwybod. O, na ni. Shot dros y top fan'na. Maen nhw gyntaf i'r bel eto nag nhw. Pob tro maen nhw'n mlaen e.
Mae'n amddiffyn i bod na'n ongl y fyd. O, can i weld? Fi'n meddwl mae Sir Gad ys chwarae efo nhw nawr. O, Cwni! O! O2 wedi sgorio o'r diwedd! Un gol yn ôl! Wel, wiki, siwr mai a chroeso nôl i'r gystadleuaeth. Leia maen nhw wedi cael rhywbeth. Arbennig, 7-1. Joe, you think the comeback's on? Oh, it's got to go for it. All out attack now. Six goals in a minute. 6 goals. It could be done. Here we go. Minute i byn. Joe believes in O2. Diolch, Joe, mae'r boes yn gweud. Nervously. Very well, so os yw'n cael un arall nawr. Ond mae'n bwysig gofio. Ail game yw hwn. Fydd un arall. O leia. Falle bydd a 5 game. Wel, os nhw'n ennill y trydydd. Exactly. 30 geil ar i byn. Mae nhw wedi cael un gol nôl, ond nawr. Does na ddim brwydr bydd yn meddwl. Mae Sir Gar yn jyst yn dod nôl. 10 geiliad. Trio cael reolau. A fi'n meddwl bod nhw. Ie, maen nhw jyst yn chwarae yng nghanol y cae nag nhw. A dyna ni, tîm oren sydd wedi ennill yr ail gêm. Ac wrth gwrs, mae da ni hyd ar 5 gêm, ond mae hyn yn meddwl, os mae tîm oren Sir Gar yn ennill yr un nesa, maen nhw wedi ennill y gystadleuaeth a ennill y ffeinal mawr. Right te, dewch ni siarad gyda nhw. Boys, beth sy'n mynd mlaen? How's it going? Feeling good? Very good. Very good. Tîm ni dod mewn i'r tîm nesa? You coming in? If it's not broken, you don't fix it. Wel, ti'n iawn fyna. If it's not broke, don't fix it. Dewch ni siarad gyda O2. Boys bach, beth sy'n mynd mlaen de? Dyn angen siarad fwy. Dyn angen just cael y bel fwy a just defendio. Wel, beth sy'n well i fi? Fi'n cofio chi'n chwarae ym Montio a oedd popeth yn mynd yn dda. Dwi'n gwybod, ond dwi'n gwybod beth sy'n digwydd efo ni heddiw. Siarad gyda pawb, bod nhw'n meddwl o chi'n mynd i ennill hwn. Felly, bant yn i de i'r gêm nesaf. Chi dal yn di? Yndan. Yndan, dyn ni. Siarad gyda fe, Team Talk, eiliadau diwethaf, a dyma ni de, ar gyfer y trydydd gêm. Dyn ymlaen y gynulleidfa, bach o omf, clap os gwelwch yn dda. Arbennig o dda. Right there, boys, 3-1, bant a ni. Trydydd gêm. Tri, dau, un, amdani. Well then now, he'll come back. It always does. Bombs Ameer. That's it. Right, Annie. Right set. Oh! Gol gan Tîm Glas! Wel, mae O2 gyda ni o'r diwedd. Fi'n siŵr bydd y boys yn hapus gyda hwnna. Yeah, mae cwbl celebrations. Yeah, retro top. I told you, Blues are going to come back. You reckon it's on for the Blues? Yeah, all out. They're coming back. Well, maen nhw un gol o flaen nawr. Trydydd gêm, mae rhaid nhw ennill hyn a maen nhw'n mynd adref. Yeah, they've got to win this, so they're going home. Gormod i ware. That's because I know a hell of a lot about this game. Wel, maen nhw'n gwybod bod rhaid nhw ennill y gêm yma nawr, efo. Maen nhw'n gwybod beth sydd nhw angen neud. I aros yn y gystadleuaeth. Yn sicr, ie. Oh. Yes, maen nhw actually aros nôl, ni'n mynd i weld hyn to, maen nhw actually aros nôl i fod yn gol geidwad. Yeah, Joe newydd done. Yeah. So he's actually sitting back as more of like a keeper role now. Tactical, isn't it? Which is like traditionally is how you would play, but they're too good to do that, so they're all pushing forward. Oh, it's a great shot. Agos iawn fyna. Oh. Foster.
Mae O2 yn dechrau dod nôl mynd i chwarae fan hyn. Maen nhw'n cael fwy o meddiant. More possession. Gôl i'r tîm oren. Ac wrth gwrs, maen nhw nôl yn y blaen. Dyma ni de. 1-1, gêm gyfartal. Mae hwnna'n equaliser mor dda fan hyn. Os ydyn nhw'n mynd i aros nôl a just amddiffyn, gyda un card, ffain. Ond maen nhw dal yn mynd i medru cymryd cyfleoedd. A mae hynny'n dangos pa mor gryf ydyn nhw. Sicr, ie. Be maen nhw'n neud? Ydy hwnna'n tactic? Tactic fa ma. Tactic yw hwnna? Sir Gar wedi bod yn siarad am rhyw fath o drigioni. Really? Maen nhw'n chwarae o gwmpas? Falle maen nhw'n just yn eistedd nôl. Maybe they're sitting back because they know they don't need to, they just can't concede here, basically. Now, defensive formation. Huge. Or they're just winding them up. Yeah. Showboating. How do you think it is? Oh. They think they've done enough, falle. Oh yeah, that's fine. Gôl! Sir Gar! Gôl arall. Own goal, yfe? Yfe? Own goal. Oh, na. Oh, mae'n mor bwysig fyna. Pawb yn pwyntio Llyr fan hyn. Llyr. Oh, beth ti'n neud? Name and shame. Oh, Ron yn syth mewn wedyn. Mae'r momentum gan Sir Gar nawr. Fi'n teimlo yn nhw'n sgorio fwy o goli yn y gêm yma. Trydydd gôl, Sir Gar. They're not sitting back now, Joe, are they? They're going for it. They got it. Otherwise, it's game over. Yeah. Just o dan 2 minute ar ôl nawr. Pedwerydd gôl, Sir Gar. Own goal fyna eto? Na! Who was it? Dim o goal. Just kick-off goal, yeah. Ace. Ace fach fanna. Funny nawr. Sir Gar yn mynd ar fe. 4 gol i 1. Falle gêm olaf Rocket League heno nawr. Ie, fi'n credu, mae rhaid rhoi clod i'r tîm sydd wedi bod fwy o cyson. A fi'n credu bod nhw wedi dangos hynny. Ie, ni wedi gweld O2 yn neud yn dim bach yn dda. Mae cwbl o gols eitha pwerus efo nhw. Ond, ie, fi'n meddwl fod jyst da Sir Gar, jyst y hyder na. A mae hwnna wedi cymryd nhw dros y blaen, fi'n meddwl. Ie, a lefel chwarae fi'n credu bach yn yw. 5 gôl, Sir Gar. Commentators da fan hyn, Joch yn y lleidfa. Just dros munud i fynd. Just 1 munud i fynd nawr. Munud i fynd. Fi'n credu dros y 2 gêm, mae Sir Gar wedi sefyll allan fel tîm sy'n Sicr, ie. drefnus, yn gwybod tactegau a mae sgiliau dyn nhw gyda'i ceir a'r bel. Right te Gav, ti'n paratoi'r PlayStations i fi? O, wel, falle. O, unrhyw beth i gallu digwydd 30 eiliad, 4 gol, falle. Wel, gawn ni weld, ond sy'n credu. 30 eiliad. 30 eiliad. Sir Gar. Eitha lot nawr o O2 i wneud. Maen nhw'n cael 1 gol, falle maen nhw'n cael 1 arall. Falle ddim. Gêm olaf Rocket League, falle. A dyma ni, 6 gol i Sir Gar. Maen nhw'n dangos ban nawr. Na ni.
Yn nhw'n gwneud ddigon. Ennill 3 gêm ar y bounce, da iawn Sir Gar. Kath, ti'n meddwl, maen nhw wedi bod y tîm gorau? Ie, maen nhw wedi heiddi ennill, ti'n modd, dros 3 gêm, maen nhw wedi sgorio, ti'n modd, 8, 7 a nawr 6 gol. Yeah. Should come in now. Joe, they've been the better team, haven't they? Oh, I was only joking about the Blues coming back. I always knew straight from the off the on. Well, your heart will always be for the Blues, though, isn't it? That's the thing. You'll always want the Blues to win. I didn't realise how tactical. A dyna diwedd hi. Oren sydd wedi ennill, sydd yn meddwl Sir Gar yn ennill y PlayStations. Da iawn. Clap os gwelwch yn dda, arbennig. O, hyfryd i gweld, good sportsmanship, maen nhw gyd yn siglo dwylo, parch rhwngddo nhw gyd. Da iawn Sir Gar, wel, am gêm, am gêm. Da iawn boys, siglwch dwylo, neis i weld. Wel, siwr oedd hwnna bobl. Wel, oedd dim ffordd trwyddo. Oedd dim ffordd, dim gobeth. Dychmyga, dreifo'r holl ffordd o'r gogledd. A dim hyd yn oed sniff, neu chawns, neu blas. PlayStation 5 na. Ond nhw'n edrych yn drist? Na, maen nhw'n weddol. Okay, yeah. Laugh it off. Yeah. Ond maen siwr o fod dagre tu ôl un o'na. Oh, definitely, yeah. Mae hwnna'n siwrne dawel yn y car ar y ffordd gyda. Oh, God. Yeah, mae'n cymryd ages of it. 4 awr. 4 awr, heb 4 awr. PlayStation 5. Na, Dim siarad o gwbl. Dim deal, Arbennig. dim deal. Right, dyma nhw de. Gynulleidfa, clap os gwelwch yn dda. Dros 16, Rocket League, Tîm Sir Gar. Sir Gar, dyna ble dwi o. Arbennig, arbennig o dda, boys. A dyma ni, arbennig I chi, un o chi. Okay. Da iawn, da iawn, da iawn, a da iawn. Mae'n bwysig I gofio hefyd, maen nhw yn chwarae I Esports Wales. Right te, boys. Trofi lawr. Hey! Arbennig, good stuff. Da iawn chi. Hwyl fawr. O, wrth gwrs, y gwobr. Ni bron yn anghofio. Right te. Un yr un, gyd yn cael PlayStation 5. Ond mae 4 yn nhw, so braidd nhw ffeit am yr un arall. 4 nhw, yeah, there we go. Arbennig, clap unwaith eto. Diolch yn fawr I chi. Boes Sir Gar, tîm oren, oedd wedi cipio hi. Right, am gêm, am gêm. Dewch ni ffyn o mas be bydd nesaf. Ond fi'n cymryd I AFC a finals mawr. Felly ti'n credu hwnna? Bydd Cerith yn dod, ac yna bydd Gareth yn dod.
Go on, please. OK, wel, chi wedi glywed fi. Cwpl o munudau sydd ar ôl nes y gêm derfynol mawr. Yr un i gyd wedi bod yn aros am amser hir, a nawr mae'r amser wedi cyrraedd yn y nos ar gyfer y gêm derfynol. EAFC 24 rhwng Cerith a Gareth. Ac yma y gwobr fydd 750 yn cash. Arglwydd. Lovely. Nes i weld ti, partner. Shot on the boys. Reit sim lot o amser I fynd nawr. Byddwn ni'n cychwyn gyda'r gêm derfynol olaf y noswaith. Os ydych chi tu allan y babell, dewch I fewn, byddwn ni'n mynd yn fuan iawn. Dau ddeg eiliad. Let's go. Wel, dyma ni de. Mae'r amser wedi dod ar gyfer y gêm derfynol olaf y noswaith. EAFC 24 dros 16. Mae da ni Cerith ar y ochr chwith ac yna Gareth ar y ochr dde. Gynulleidfa, clap os gwelwch yn dda. Ie, mae popeth I chwarae I. Ar gyfer y gêm yma, byddwn nhw'n ennill 750 yn cash. Gav, beth ti'n meddwl am hwnna? 750. Fi ddim yn cael 750 am wneud. Na, finna. Fi yn y job wrong. Yeah.
Ni gyd yn. Oh, Joe wouldn't go in now. How many games has he played? 750 quid? Yeah. It's not bad, is it? Yeah, it's a great... not a bad day's work. 100%. What was it, 20 odd minutes, 30 minutes he's going to... Yeah. That's less than that. 6 minutes and a half, fi'n meddwl. 6 munud a hanner. 6 munud a hanner. Gore o dri byddwn ni'n neud hefyd. Arbennig. Reit te, dewch ni cael chat gyflym gyda'r boys. A'r un sy'n cynrychioli Cymru. Pa ran o Gymru? Ceredigion. Ceredigion, arbennig. So, Gareth, pa tîm ti'n mynd am? Soccer Aid. Soccer Aid. Wastad yr un hen drefn, yr un hen tîm. Mae di cael ti y holl ffordd, felly pam lai? Ydy Dafydd Iwan yn barod yn y Crist ffôn yma? Yeah, exactly, yeah. Mae'n barod i mynd. Ti'n barod i fynd? Dwi'n barod i fynd. Unrhyw geiriau olaf ar gyfer Ceredd? Good game. Yeah, gan i weld beth ti'n digwydd. Ti'n mynd i cael e? I do. Definitely. Definitely. Dyna yn union be fi eisiau clywed. Ac wrth gwrs, draw i'r pen campwr, y chwaraewr Commonwealth hefyd. Shwmai Ceredd? Hello, hello, hello. Shwmai bywyd, how's things? Very well, very well. Teimlo'n dda, teimlo'n hyderus a fel arfer? Feeling good, feeling confident? Always feeling good, always confident. Now then, you've been in many finals in the past. What's this one? What's this one like? It's a bit different? Very different, a very good opponent. It's going to be a tough one, but I'm going to try my best and hopefully I win. A hefyd, ti ddim yn gwybod beth i ddisgwyl. You don't know really what to expect, is that right? Yes, I've played against Gav a couple of times, so I kind of know what to expect. But he brings new stuff every time I play him. He's a very good player, always developing, so it's going to be a tough one. Ti'n mynd i mynd yn hawdd yn y fe? You going to go easy? Never. Never. Any last words? Best of luck. Anything else? No. Na. O, fi'n trial cael rhywbeth allan o'n nhw, o, maen nhw eisiau rhoi y parch at ei gilydd. Roet te, yn syml iawn, Ffrainc bydd Ceredd yn gwyn ac yna Gareth yn minc gyda Soccer Aid. Yr eiliadau olaf a bant â ni i'r ca. Y gêm derfynol olaf y noswaith, dyma ni, Eisteddfod Genedlaethol ym Montepridd i Eisteddfod. Dyma ni de, arno fi, 3, 2, 1, gynulleidfa, clap os gwelwch yn dda. Yr un olaf. So can ni gweld Soccer Aid yn ôl. Soccer Aid yn ôl eto yn erbyn Ffrainc. Ie, mae'r sedd mas na gynnu. Na ni, yeah. Joe, we got Soccer Aid against France. What do you know about Soccer Aid? They've got some absolute legends in their team. Just so you know, it's not Robbie Williams in the Soccer Aid. Yeah, it's actual footballers. Yeah, Ronaldinho, strong team. Dalglish is in there as well. Yeah, another legend. Look on it, Frank push online now. Cafu. Van der Sar, goal, Roberto Carlos. Carlos, used to love him. Joe, question, would you do Soccer Aid if you were asked? Yeah, I'd have to work on my fitness a little bit now, right? But I'd give it a go. Well, I'm sure the YouTubers are doing Robbie it. I'm sure you'll give it a crack. Surely I'll be better than him. But Joe's done with football, and he's doing Rocket League. Yeah. They're going to do some changes already, fi'n meddwl. Paul's cued, Gani. Really well. Mbappe. Pawb yn dyn yn un. Man really dyn. Mae hyn yn rôn dyn, ie. Weld. Os mae... Wel, mae Ceredd i bod yn un o favourites, fi'n meddwl. Un o favourites, ond cofia, Gareth yn underdog yn y gysylleiad. Na fe, ie. Oedd Gareth i'w chwarae'n dda. A fi'n lyfio bod yn mynd yn Soccer Aid hefyd. Mix o fe lan, dipyn bach. Ddim yn mynd yn Real Madrid, ddim yn mynd yn Ffrainc fel bod ni'n wedi gweld. Fel bod ni'n cael rhywbeth arall. Cant yn arfer yna, pigo fe lan, Cafu. Cwbl o newidiadau sydyn iawn. Ceredd siwr o fod yn teimlo'r pressure, fi'n meddwl. OK, dyma ni, nôl i'r car. Cwbl o newidiadau, beth sy'n mynd mlaen? What's going on? Few changes? Just a couple of settings. Fel beth? What are you doing, for example? I just put Drew on the right and Mbappe on the left and Griezmann back in the middle. Arbennig. Early Right, pan ni, nôl i'r car. 3, 2, 1, a parhau. Maen nhw'n gwneud newidiadau bach yn gynnar fyna, ti'n meddwl? Wel, mae'r naws yn...
sydyn, neu gwe, pawb yn dawel. Un ni'n aros am. Naill ai sgil cynta, ffantastig, neu camgymeriad cynta, ond ar hyn y bryd fi'n credu jyst i beidio ildio yn y hanner gynta falle yw nod. Ond 15 munud, ar ôl 15 munud, mae wedi dweud, right, that's enough for you. Ti'n mynd nôl, a wneud newidiadau falle. Pon i nawr. Just wneud bach gormon fyna fi'n meddwl. Mae'n chwarae gwmpas nawr. Reit, dros y top. Gwelos yn gallu cael rhywbeth o hwlydd fan hyn. Estian. Fi'n credu bod Frank jyst yn amsugno'r pwysau yn nhw'n ystyn ôl. Dwi'n Cerith ddim yn ymosod, falle fel un i wedi gweld yn y gêm diwetha. Just sitting in. O'n i'n gweld na yn y gêm gyntaf oedd yn eistedd nôl a wedyn ar ôl un camgymeriad na, dyna pan oedd y dechrau atacio, ond falle mae'n aros am yr un peth eto. Mae mor tens yn y gynulleidfa, fydd mae pawb sy'n mynd yn dawel. Mae'n rhaid ni gofio un gol neu ffennill y gêm yma. Na fe? Mae angen bod yn amneddgar. Cwarter gyntaf de Gav, beth ti'n meddwl? Sut ti'n teimlo am hyn? O, mae'n tens y fe. Felly gweld, mae'n cynulleidfa'n dawel y fyd. Falle maen nhw, eisiau mynd i gwely, falle bod nhw'n rhy cyffrous. Falle, ti'n synnu bod Cerith heb sgorio so far? Na, actually, achos oedd e'n neud hyn yn y gêm cyntaf fe, oedd e'n eistedd nôl, aros i'r tîm arall wneud camgymeriad, a dyna pam am mynd mewn. Mae'n bod yn eitha cagey ar y funud, a fi'n hoffi yna. Aros i ymosod. Sgwn i. Mae'n coni nawr. Mae Gareth yn neud falle. Ni'n gweld Cerith yn mynd amdani. Mae rhaid i rhywun mynd amdano fe. A ni'n gwybod bod Giroud wedi bod yn blaenllaw yn tîm Cerith, neu fyny, felly mae fe eto yn gofyn am hynny. Mae'n coni nawr. Efe Mbappe yn gol amdano fe. Gol i Cerith! Real Madrid! Ac yn syth, mae'r pwysau bant. Blwydd mawr gan Cerith. Arbennig. Un i ddim. Mae wedi bod yn aros. Joe, he waited for that, didn't he then? Yeah, but it was clever. Obviously, he changed the route to the right-hand side. Yeah. And that's the ball he's trying to look for, because Giroud in the air, that's what he's capable of doing. But it's still an interesting game. You can see what Soccer-Aid are trying to do. Keep possession, move it side to side, and then France are capable with their pace to hit him on the counter-attack. That's the thing, you wouldn't think with a computer game that you've got to make those changes as well. But as you say, he's recognised that maybe Soccer-Aid are not going for that thing. He's gone for it, he's made the change, and now he's scored. But you got Roberto Carlos left back as well, which you know he isn't the biggest, so it's crazy. Even the game is like real life situation. Yeah. And now Giroud's third header. Third header. You know, he's paid off. He's been on fire, hasn't he, Giroud today? Might get him down the city, hopefully. Ond dyna'r thing, mae Cerith, wrth sy'n rhywbeth amdano, Giroud mae fe'n hoffi y ffordd maen nhw'n chwarae. Mae'n neud yn job dda, fi'n meddwl. Mae'r tactig yn gweithio i fe. Mae'n, a mae'n ddim wedi newid e eto. Mae dal yn aros nôl dipyn bach. Mae Gareth yn mynd amdani. Ni bron ar diwedd y hanner gyntaf nawr. Dalglis trwyddo. Dyma ni Ronaldinho mewn. Falle. Gol i Gareth! Un ar un, Ronaldinho. Am gol. Mae'n o'n bwysig. Gêm ano nawr. Clasur fel Ronaldinho fan'na, classic gol. Reit ar diwedd y hanner y fyd. Mae hwnna'n really bwysig fan'na. Wel, y chwiban ar gyfer y hanner gyntaf. Gareth, diolch beth am y gol munud diwetha yna. Fel wedi chwarae yna, so mae'n agos, so gen i o beth sy'n digwydd. Mae falle 3 gêm yn chwarae, so... Wel, mae rhaid fi gyfadde. Ti yw'r agosaf sydd wedi dod i Cerith. Fel arfer mae ti a 5 o bwyntiau, 8 o bwyntiau, ond ti, 1 ar 1. Ie, mae'n agos. Sy'n really pwynt dweud, beth sy'n mynd i digwydd, sang chwarae games. Oedd hwnna'n relief? Yeah, definitely. Ddim eisiau mynd mewn i'r hanner amser 1 down, ond mae'n relief. Arbennig. Ti'n mynd i wneud unrhyw newidiadau, ail hanner? Rhoi newidiadau. Yn sef i chwarae, dim yn fel tactically, ond just sef i chwarae. Attack o a couple
pethau'n defence hefyd. Arbennig, a cofio, mae yna lot i ware, mae yna wobr mawr. Ti moyn ni? Absolutely. Absolutely, dyna be fi eisiau clywed. Right draw fan hyn, sio mae'n mynd Cerith. Weles i y blwydd mawr yna ar gyfer y gêm, wel, y gol gyntaf. How was that one after the first goal? Bit of relief? Yeah, bit of a tough one, struggling in the minute. Feel a bit slow, but I'm sure I'll get into it as we go on. And obviously, Gareth, the competition. How's he? Yeah, like I said before, very, very good player, very competent player. It's going to be a tough one. I need to play my best here. Arbennig o dda. Wel, dyma ni, nôl i'r ca ar gyfer yr ail hanner. Clap o sgwylwch yn dda gen y lleidfa. Gêm derfynol yw hwn, cofiwch, ni bron a gorffen. Gêm derfynol. Oh my goodness. Ydy ni'n neud best of 3 efo rhain, neu? Ni yn, ia. O, mae dal yn agos te. Un yr un. Kath, pwy ti'n gweld yn cael cymryd hwn? Wel, ti'n bod, fi'n credu mae angen fod yn amyneddgar. Fi jyst yn gweld bod Cerith a falle bach fwy o brofiad, ond ti'n bod, mae'n dibynnu ar chwarae. Mae'n o Giroud trwyddo falle. It's a good save, Joe, isn't it? It is. It's that man again, Giroud, but obviously, you know, if you're France conceding in that first half at that time, it's devastating, but it's still out there to win, and it'll be interesting how the tactics will change later on in the second half. Absolutely, yeah. We've got soccer aid now, Cerith ymlaen, falle maen nhw'n gallu gwneud rhywbeth. Pale reit dros y top, ond mae neb yna. Gawn ni weld. O, a Pale arall. Ydy Frank yn gallu cael ymlaen o hyn. Dembele, falle. Arbennig o dda i safio hwnna. Na ni. Chwarae da, chwarae da. Waw. Mae'r ddau chwaraewr nawr reit ar top i gêm fan hyn, fi'n meddwl. So mae'n ei cymryd y de. O na. Giroud yn llaw, ie. Usual. Mae'n cymryd hyn. Mae Van der Sar yn watcho hwnna'r holl ffordd a cipi fe mas o'r awyr. Dim ffordd bod nhw'n mynd i cadw hwnna mewn. Ie, fel arfer, mae Frank yn styfnig yn amddiffynol. Felly, bydd rhaid i soccer ei di jyst torri yr amddiffyn yn y lawr sydd yn profi'n galed. Fi'n credu bod Cerith wedi codi ei gêm yn yr ail hanner. Codi nawr yn Mbappe. Through ball gyda ni fan hyn. Gol Geidwad yn safio unwaith eto. Gwych! Gol Geidwad, gwych! O'n i'n meddwl dyle fe di seithi wedyn. Yn lle pas fe fel. Gol gan Cerith! Frank gyda dau nawr. Has it been coming, Joe? Did you feel that coming then? You can see France have been on top in this second half. Had a few chances to sort of get the shot off as well a little bit earlier, but that one was fantastic. And Griezmann, you see what he's capable of doing. It's a fantastic strike, and France have started the second half really well. Kath, ti'n gweld yna'n dod wedyn? Ie, fi jyst yn credu bod Cerith jyst yn fod yn amyneddgar. Mae fe jyst yn gadael i soccer ei di falle cael bach o meddiant. A wedyn, mae fe mor glinigol yn ei chwarae, a mae fe jyst yn cymryd cyfleoedd pryd mae fe'n dod. Yn tyfu mewn gêm fi'n credu. Ie, a mae nhw'n gweld, mae wedi bod yn gwneud newidiadau nawr. Ni'n gweld os mae Frank yn aros yn ôl neu'n mynd amdani. Best of 3 ni'n neud, so bydd na gêm arall. Ie, best of 3, byd nhw'n dod nôl. Ydy Frank wedi gwneud digon yn y gêm yma nawr, gawn ni weld. O, mae dal 25 munud ar y cloc, so... Ie, mae digon o amser i fynd. Digon o amser. Frank fod yn ddisgybledig nawr a sicrhau bod soccer ei ddim yn bosib yn cael cyfleoedd yn ymwysodol, ond mae Gareth yn brofiadol i hunan a mi fydd e'n edrych i torri'r linell amddiffynol i lawr. A dyna'r thing, mae Gareth a Cerith yn chwarae eitha dipyn efo'n gilydd, fi'n meddwl. Dim byd fyna.
Dal sy'n lot ynddo hyn nawr. Mae soccer aid yn cymryd hyn yn fyr. Eitha lot o siawns fan hyn. Hwlyds falle. Troi. Sydd dros y bar. Bydd yna wedi bod yn good goal fyna. Classic rŵd hwyled y fe, ti'n gweld? Spin and go. Sydd dros y bar, a fi'n siŵr na be bydd pawb yn neud ar ôl hwn. Sydd dros i'r bar. Ni falle Giroud nawr. Dwi'n cael un Dwi'n meddwl bod Frank wedi gweld bod y ddim ffordd bod nhw'n gallu just aros nôl nawr. Achos mae soccer yn mynd amdani. Cantona nawr. O, maen nhw'n gael amdano fe. Dalglis. Gol! 2 I bwyntiau I soccer aid. Wow. Gareth, nôl yn y gêm. Wow. Ie, cymryd y cyfle. Pas ffantastig trwyddo, a mae rai dweud, ti'n modd, oedd safon y gol yna yn un uchel iawn, felly llawn heiddi dyn nhw mewn y gêm. Joe, did you see that coming then? No, I didn't. But we were talking about that, the guy at the beginning, Dalglish, how much of a legend he is, and that's what he's capable of doing. I think the keeper's positioning was a little bit over to his near post, so he found the corner brilliantly. Kath, y ti'n dweud falle, os o Ceredd yn mynd falle bod ti'n disappointed, ond mae'r ffordd mae Gareth yn bod yn chwarae, mae'n rhoi gêm fan hyn, yfe? Wel, oedd y gol o flan ond nath y gol geidwad cipio hi. Ond nhw'n galw am penalty wedyn. Joe, does that look like a penalty? No, dyma ni. O, anlwcus, lag. Arbediad campus hwnnw. Ie, end-to-end na gwe, mae'n mynd o un ochr I llall. Gros, mae soccer yn gallu gwneud rhywbeth. 2 gol yr un. 9 munud ar ei ôl hi. Mae Essien yn gallu gwneud rhywbeth na. Dim ffordd trwyddo. Frank allan o siap yn ar un y bryd nawr. Os yw soccer aid... ni'n mynd I dweud, os yw'n gwrth y mos o bach fwy cyflym, bydde Frank allan o'r stafle, ond maen nhw wedi dod nôl mewn. 4 munud. Wel, Rhys falle fan hyn soccer aid. Dalglis. Ronaldinho! Am arbediad. Wow, that's an important save, Joe, wasn't it? It's like deja vu the first half, the timing. This time is when you do not want to concede, definitely. It's just been France's first 20 minutes. Now it's sort of turned into soccer aids, having more of possession and opportunities. I can't call it at the minute, I'm not sure. Not going to take much, though. Kath, there's dim lots wrong than us there. Na, ti'n modd, mae rhaid can mor safon y chwarae. Disgybleth sydd angen, a ti'n modd, jyst bod yn ddewr pa mae'r cyfle'n dod. Dyna ni nawr. Wel, yn syml iawn, gêm droso. 2 o bwyntiau yr un, ond cofiwch, dyna'r gêm gyntaf allan o 3. Felly byddwn ni'n mynd i'r rownd nesaf. Draw, okay, yeah. Sy'n digwydd nawr? Maen nhw'n chwarae gêm arall nawr. Right, dyma ni de, boys. Golden goal ar y ffordd. Maen nhw wedi cael 2 gol yr un. A dyma ni, y gyntaf I sgorio bydd yn ennill.
Right Gav, mae golden goal ar y ffordd gyda ni. Golden goal am y gêm cyntaf. Ar y gêm, hwn yw'r golden goal am y gêm. Mae gêm arall ar ôl wedyn fe, best of 3. Na? Is that? Yeah? Yes. Okay, can I that? Yeah. Dwi'n meddwl. Oh. Bron a bod gol yn syth wedyn. Byd nhw ddim eisiau gwario siwca mewn amser nawr wneud golden goal fi'n meddwl, achos maen nhw eisiau mynd mewn i'r gêm, ar ail gêm. Ond mae cael y fuddugoliaeth fan hyn mor bwysig nag o'n. A ni Kath, mae mor bwysig. A mae dal i fod mor agos i fyd. Right, allan o dri Gav. Hulled yn gwthio ymlaen. Falle fan hyn, Ronaldinho. Stopio. Team management. Maen nhw'n gwneud newidiadau. Cwbl o newidiadau, yn sicr. So, golden goal i dewis pwy sy'n ennill y gêm gyntaf, o dri. Dyma ni de, parhau. Golden goal, i'n aros amdani. Mae'r boys mewn lle anodd nawr. Maen nhw'n gwneud lle eisiau mynd amdani neu dyn nhw ddim. Frank at y top nawr, ydych chi'n gwneud rhywbeth yn hyn? A wedi. Gol gan Cerith, sydd yn meddwl Frank sydd wedi cipio gêm gyntaf. Frank efo'r gêm gyntaf. Right arbennig Cerith, da iawn. Congratulations, first round. Right round nesa, mae fe'n dda, he is good though. He is very good, like I said, very good player. I'm going to have to keep playing my best to be able to win. Absolutely, right. Na i ddim cadw chi ragor. Ewn ni ar gyfer y gêm nesaf, sgwrwch yna. Right, sgwr sydyn, Gareth. Siwr, oedd hwnna dim ni ffôl. O'n i wedi chwarae'n dda, hynna yw'r peth mwy pwysig, so o'n i'n neud gorau fi, so yeah. Absolutely, rhaid ti cofio pwy ti chwarae erbyn, a ti'n neud yn dda. Fi cytuno, just trio mynd a hynny mewn i'r ail trydydd gêm wedyn, os mae'n y trydydd gêm. Just trio gorau fi. Pob lwc i ti, boi. Diolch. It's all to play. Gyd i ware. Okay, yeah. Right, cwbl o newidiadau ar gyfer y tîm. Mae da ni Cerith gyda tîm Cymru yn coch. Felly Cerith yn coch a Gareth yn di gyda echwaraeon o hyd. So Cerith, mae di newid I Team Cymru. Yeah? Yeah, I said that. When I had a look at the screens, they said whoever loses is going to be going Wales. So yeah, fair play, good agreement. So it's pretty good. What Wales team though? Are you going to be in this one? No, too old for this one, I think. Don't know whether Bale's on it. It's a big move though, isn't it, to change to Wales? It is a big move, yeah. Entertaining, no? Yeah. Let's see how he does. But the standard has been absolutely fantastic. Yeah. The pair of them. Really good. Yeah, so I think Cerith, who won the first game, he's changing to Wales. Gareth staying echwaraeon, I think, yeah. So, yeah. Gawn ni weld. Ameer, maen nhw'n edrych yn tense. Mae fe'n tense. Ti'n meddwl beth? Oedd Gareth yn gofyn Cerith. Diw, ti'n rhoi 5 yn ôl I amddiffyn, o fe? Ooh. Trash talk, neu? Mind games on, fi'n credu. Mae Cerith yn teimlo hi. Oh, well. Right, mae'r boys yn barod.
Right ni'n barod. Barod amdani. Yn syml iawn, Cerith yn ngoch ac yna Gareth yn di gyda soccer A. Gêm nesa. So allan y dri sydd yn meddwl os mae Cerith yn ennill, fe sydd wedi ennill y ffeinal mawr yma yn Eisteddfod genedlaethol Pontypridd. Mae'r chwaraewyr yn barod, mae Gareth yn barod, mae Cerith yn barod, Gav ti'n barod. Fi yn barod. Mae pawb yn barod. Dyma ni, bada ni. Ail gêm. Kath, faint ti'n meddwl mae newid i Cymru yn mynd i wneud? Ti'n meddwl bod hwn yn wneud eitha lot o wahaniaeth nawr i Cerith? Fi jyst yn credu safon Cerith yn chwarae'r gêm. Mae hynny'n mynd i, wneud i gwahaniaeth. Fi'n credu bod yn brofiadol. Mae fe'n gwybod yn union be mae fe'n neud o ran dewis tîm. So, sa'n credu bydd yn anfantais. O, gawn ni weld nawr. Sa'n i gweld Cymru o flaen ar FIFA. Mae hyn yn briliant. So, dyma'r tîmau fyna nawr. Tîmau soccer ei fyna gwmpas yn hyn. A nawr tîm Cymru. Davies and anything massive. Joe, your money's got to be on the Wales team, right? Better be. Yeah, got to keep it. Definitely got to keep it Welsh. But it's just trying to look at the tactics as we missed the starting lineup. But you just never know, do you, in football? Anything can happen. I would pay money to see Harry Wilson against Ronaldinho, to be fair. So it's a good way of doing it. Nico Williams against Ronaldinho on the other side, which would be that's some good stuff. Good battle. Yeah. There's some good battles on here. Dalglish coming in as well. Now, Mahulitz and Tri ymlaen. Falle Ronaldinho fan in. O Ramsey efo'r bêl. Brilliant gan Ramsey there. Mae chwarae soccer ei yn edrych bach fwy llifnir am pasio. Felly, yn sicr, mae'n her i Cerith i dewis Cymru. Sef bach neis fyna gan Danny Ward. Cofio nawr, os mae Cymru yn ennill hyn, mae Cerith yn ennill popeth. Ond os mae Soccer Aid yn ennill, mae Gareth yn mynd â fe i gêm arall. Ni nawr, Cyffrous Moore, trio torri trwyddo. Ti'n ffordd bod yn gallu neud na. Yn watch o fe. Newid tactics bach i'w Cymru. Come on, Ronaldinho now. Oh, Nico Williams and stop. Williams all day, isn't it? Some good stuff, isn't it? Ronaldinho nawr. Falle mae'n gallu neud rhywbeth fan hyn. Ooh, agos iawn off the top. Bwrw trawst fyna a bwns o oddi. Mor agos. Ie. Mor agos. Fi'n siŵr bod Gareth yn teimlo'n hyderus bod e'n gallu ennill y gêm o. Ie, falle. Ond dyna mi meddwl, mae Cerith di newid ar ôl un gêm. Mae dal eitha lot i fynd. Mae'n hyderus iawn i wneud na. Ond, byddai byth yn betio yn erbyn Cymru. O, mae Moore yn gael o mas am y bêl nawr. Falle, Arbediad da. Lot o led y Kath fan hyn. Ni ddim eisiau, dyw Cymru ddim eisiau chwarae bod yn redeg atyn nhw. Mae'n wedi os mae Cantona yn cael y bêl fyna. Mae'n ei bod yn eitha daw mae Cantona, ond
Dwi'n meddwl mae Cymru'n bod yn eitha agored. Amddiffyn da fyna. Connie Harry Wilson nawr. Ydyn gallu neud rhywbeth efo hyn. Ball I mewn. I Moore. Brooks Moore. Oh yeah. Eto. Oh. What a goal that would have been as well. I know. He should have done it. You think he should have done a bit more there? Yeah, I think he could have been a little more across the keeper to the right-hand side. You could see he was at his near post, but fair play, Wales are hanging on and doing well. Yeah, that would have been massive. Honey now, soccer in mynd yn ôl Danny. Brooks. Yn edrych lan, falle. Mae rhywun efo fe. Just tu fas I Ramsey. Oh. Nico Williams nawr tu mewn. Gawn ni weld. Amddiffyn soccer Aiden. Cledio fel lan, mae rai dweud, na beth yw broblem Cymru yn credu, jyst cael y bel olaf na I sgorio. Ond mae amddiffyn soccer Aiden yn gadar. Yn sicr yn mwyn anodd I cerdd I wneud hyn nawr. Ramsey, falle. I Brooks. Os mae rhywun gallu mynd efo fe. Na. O'n i Gol I Cymru o'r diwedd. FIFA Moore. Cerdd sydd wedi cael y gol. That was similar to his first game with Giroud over the top. FIFA Moore A dyna diwedd y hanner gyntaf yn yr ail game. Wel, ewn I draw i'r boi sy'n teimlo'n dda. If it's a tactic that can work for Giroud, it can work for Kiefer Moore. That's what I Exactly, always say. yeah. Just as big. Kiefer Moore, ti wedi gwneud y job ar gyfer Ceredd. Wel, oedd hwnna'n bach o pwysau off the sgwydder. That was a nice bit of pressure off the shoulders. Yeah, it was a bold decision, picking Wales, but seems to be paying off in a minute. Arbennig. Good stuff. Right, Gareth. Should ti? Yeah, fel, mae angen fi mwy attacking yn rhaid hwnna, ond... Fi'n holl o sy'n mynd yn agos iawn yn y box, a mae Ronaldinho yn threat mawr. Ydy, mae'n dda iawn. Dyna probably chwarae o'r gorau fi, fi'n cael ond... Wel, ni eisiau gweld ti nôl yn y game, so pob lwc I ti. Diolch. Right, bant yn un I boys. Nôl ar y car, sgwydwch yna. Ail hanner, game 2. Dyma ni yn parhau. 3, 2, 1, bant a ni. Wel, o'r un yn gweld hynna'n dod. Na, oedd e'n dyn y gre, ond chwarae teg I Ceredd, jyst yn chwarae i'w gryfderau fyna, o ran, mae fe'n joio croesi bil mewn a penio am gol iddo. Ie. Yna'r peth, os mae'n hoffi croeso mewn, mae chi eisiau cael rhywun fel Kiefer Moore am fyna, jyst I penio fe mewn. Sgwni nawr, os mae'n ei gwneud digon. Mae fe'n tegol iawn gyda penio. Ond sa'n meddwl bod Gav yn ei eistedd nôl o gwbl nawr. Mae ddim. Counting on Ronaldinho. Good block na. Good block gan Murphy yna. Mae'n anodd os chi'n rhoi cornel i'r ser yma. Mae o'n Danny Ward. Bwysig cofio hefyd, Gav, os mae Ceredd yn ennill y gêm yma, dyna ni. Dyna ni, ie. Dyna ni. Dyna pam mae mor cyffroes bod wedi mynd yn Cymru am I ennill falle. Lot ar y lein. Ie, mae'r hoodie dyn off. Mae'r chwarae I Gymru. Mae'r hoodie off. Mae'r hoodie off. 750 o bunnoedd ar y lein. Digon am PlayStation a mwy. Waw. Felly nhw yw'r winners. Ti wedi bod i'r ATM, Gav I tynnu mas, y cash? O'n i'n... Ond o dim amser iddo fi. O dim amser fi wneud e. Gofyn Joe chipo mewn os mae gallu. Ie, falle, ie. Joe, we were just saying we're going to have a whip round for the 750 quid for the winner.
So we will be counting on you at the end to head to the ATM straight away. Sorry, I left my wallet in the car. Oh, classic. That's Have you heard that one before? They're the best ones. I actually have. Where's your car? We have the windows now. Yeah. I'll just make a phone call to my Merthyr friends. Yeah. Oh, tacteg everything in now. Very well, listen to good. There we go. Wales going to drop back. Do you think? Just waste a bit of time, or are they going to keep it how it is? Are you impressed by the amount of tactics involved in a computer game like this? Oh, unbelievable. We're just talking then. Obviously, you could see the tactics of France game and this game with Keeper Moore. Normally, Keeper Moore would always be Dyma ni den, nôl i'r car. 3, 2, 1. But he's put him out wide for the reason, ready for the ball in to knock it in. Yeah, it doesn't actually happen by accident, does it? He does go for it. Yeah. Fair play. Look on it. Hanner out, just o dan hanner awr I fynd ar y cloc nawr. Couple of munudau ar ôl. Dadleuaeth yn mynd amdano fe. Danny Ward. Oedd angen yr obediad yna, oedd angen hynny. Oedd y gol yn agored fan'na. Wel, bydd Gareth yn disappointed efo hwnna, ond one-on-one efo Danny Ward. Yeah. Da iawn Rodon. Yeah, Rodon di bod yn eitha gad yn y gwa. And yr ail hanner, definitely. Cymru ar hugen ar y cloc nawr. Yn ei weld os mae Cymru yn eistedd nôl dipyn bach. Fi'n meddwl bod ni'n gweld eitha lot o hwnna. Dros y top I Brooks. Na. Ef Gareth yn y chwarae fan'na, just y bas ddim quite. Yn llwybr cywir. Di'n neud falle dipyn bach gormod fan'na, fi'n meddwl. Mae rhaid I fe just ail-drefnu nawr a sicrhau bod e ddim yn anodd soccer ei I ddod I ymosod. Ie, 20 munud ar y cloc. Bradshaw yn trio wneud rhywbeth fan hyn. Falle'n edrych am Moore. Tackle arbennig o dda fan'na. Cwbl o newidiadau sydyn iawn gyda ni. Syniadau I gymryd y dacl fe, bod e'n cael cornaw. Na ni, dyna'r gol fan'na mynd mewn. FIFA special. FIFA special, yeah. Isn't it? Exactly the same as what he normally does. Back post. Let's get some tips off the telly there. Diddorol gweld y dau chwaraewr yn gweud dyle hwnna wedi bod yn penalty fyna. Ti'n meddwl? Ti'n meddwl? You think there should have been a penalty then? That tackle at the end? It's a big tackle. I've seen them given before. Yeah. But it's a risky one. It is risky. That could have been game over. Yeah. Obviously we scored. It's cagey now. Iawn te, dyma ni nôl i'r car, 20 munud ar y cloc, ond wrth gwrs, munudau, neu hyd yn oed eiliadau. Dewn ni weld pwy sy'n mynd I ennill. Cerith neu Gareth. There we go. Cornell fan in. Moore dweud iddyn nhw, calm down, calm down. Huge dros y top. Falle bach yn wir fyna, Kath, oedd Moore yn cymryd y Cornell, ddim yn mewn amdano fe. Ie. Ni jyst mynd I dweud yn really bwysig bod Cymru yn mewn siarp dan am ddiffynol. Bob tro mae'r bel yn mynd I soccer aid, neu fe newn nhw gwrthymosod. Mae Cymru wedi chwarae am ddiffynol dda, neu Wales have played defensively very good. Yeah, they have. Yeah, Rodon's been fantastic. Even Nico Williams up against Ronaldinho. Yeah. It's unbelievable to see. It's not a matchup you thought you were going to see when you left the house today. Don't tell him that, though. Tell him he's been class. Yeah, if you text him that later, you'll think you're drunk. You're like, well, I just seen you play against Ronaldinho. Really well now. Just about the 8-minute event. Oh, mae Canton yn hyderus fan hyn. Soccer aid yn ennill hyderus. Dalglis efo'r pêl. Figo nawr. Os rhywbeth anno. Ni yn y bocs. Falle fan hyn. Canton galw mas amdano fe. Ond mae Cymru'n gwthio nhw nôl. Ronaldinho ddo sy'n gallu gwneud rhywbeth fan hyn. O, da iawn Cymru. O'n nhw'n gwneud yn dda fan'na. Ie, lot o pwysau fan'na I Gymru I amddiffyn fan'na. Nath job da fan'na. Gareth yn chwarae yn y bocs, ond dim byd wedi dod fan'na. Na, dim byd o gwbl. Dim ffordd trwyddo. Cymru'n gwthio nhw nôl. Ronaldinho ddo sy'n gallu gwneud rhywbeth fan hyn. O, da iawn Cymru. O'n nhw'n gwneud yn dda fan'na. Ie, lot o pwysau fan'na I Gymru I amddiffyn fan'na. Nath job da fan'na. Gareth yn chwarae yn y bocs, ond dim byd wedi dod fan'na. Dim ffordd trwyddo.
gwrth ymysodiad fan hyn. Eiliadau sydd ar ôl. Dyma Figo. O Ronaldinho, falle. Huge. What a block. Da iawn. So, fi'n siŵr bod Gareth yn teimlo bod yn cnoc ar y drws fan hyn. Yeah, definitely. Sim lot ar ôl nawr. Eiliadau diwetha. O gwbl. Hwlet fas. SCN. Ramsey with a block. Da iawn. Ond mae dal Glees yn trio. A nhw'n gallu gwneud rhywbeth fan hyn. Soccer aids. Sdim lot o amser. O gwbl. Mae Cymru dal yn trio gwithio nhw'n ôl. Figo. SCN dal Glees. Falle Figo. Na. Dim ffordd trwyddo. Mae'r wal goch yn sefyll. Waw. Chwarae ffantastig gan soccer aid, chwarae teg. Just yn mentro ac yn rhoi pwysau ar Cymru. Trio cynocio'r adws nhw'n dal fan hyn. Huge clearance, Massey Brooks. Can i weld. Falle mae Cymru'n gwneud digon. Falle mae nhw'n gwneud digon. Cwni nawr. James. Come on. Header. Gol i Cerith Dennis. 2-0 i Gymru. A dyna ni fi'n teimio. Falle bydd eiliadau ar ôl. Ond dyna'r diwedd. Dyna'r diwedd i chi. Clap os gwelwch yn dda gan enillwyr. O, mae un kick-off arall. Un kick-off. A dyna fe. Dyna'r chwiban diwetha. Arbennig o dda. Da iawn, boys. Da iawn, Cerith. Da iawn, Gareth. Ond drwchwch ar y parch rhwng ddyn nhw. Brilliant, boys. Brilliant. Dal yn ffrindiau. Ie, mae'n dal yn ffrindiau. Right, Cerith. Draw an i. Wow. Joe, what an ending there. What an ending. Very, very good. Unbelievable. You can see he was hanging on a bit last night. Kiefer Moore. That's what happens, counter-attack, Kiefer Moore again. But, absolutely. Right, bobl, mae'n amser anything i ddod. Wow. Game diwetha noswaith. Oh, sorry. What a finish. What a finish. Am ffeinal. Da iawn. A dyma ni, enillydd dros 16 EAFC 24, Cerith Dennis. Dyma ni, wey! Arbennig o dda, arbennig o dda. Llun, cymryd llun. Arbennig o dda, ond wrth gwrs mae dal fwy i Cerith i ennill. Mae'n ennill 750 o bunnoedd mewn cash. Right, boys, pwy sy'n gyda'r cash i roi i Cerith? Joe, Dim fi. Joe, you're giving the cash? You got the money? You got the money on it, Joe? Arbennig o dda. Wel, dyna ni o fi, dyna ni o'r tîm. Diolch enfawr i'r Gareth. Kath, ac wrth gwrs Joe Ledley. Arbennig o dda. Ond mwy na dim, diolch yn fawr iawn i chi gan enillwyr, am aros gyda ni, am fod yn ymyneddgar iawn. A ni wedi cyrraedd y diwedd y noswaith. Nos da, boes bach, diolch yn fawr iawn o Eisteddfod. Hwyl fawr!